Tere õhtust! Kell on taas saanud 7 ning teadmiste tee väravad teile kõigile taas avatud. Minu nimi on Kristjan Jung ja minuga koos siin meie giid, teejuht Ingvar Villida. Tervist! Täna me räägime harmooniast. Mis see harmoonia on? Kas see on sama, mis tasakaal? Harmooniat on kõige parem illustreerida võib-olla läbi muusika. Võtta kõige tavalisem võib-olla mingi pentatoonika näiteks, mis klapeb justkui kokku igasuguses kombinatsioonis oma vahel. Et läbi kuulmise me saame aru, mis see on harmoonia, mis on disharmoonia. Et see on minu mõelest väga hea näide sellest, et saad aru, kas meie elu on harmooniline või ei ole. Kui ta on, siis ta on harmooniline. Kui ei ole, siis on disharmoonia. Aga minusugusele, kes on muusikaliselt üsna kõva kuulmisega ja võib-olla igakord ei erista seda harmooniat ja mitte harmooniat, et kas on veel võimalik kuidagi seda lahti selgitada? Ma arvan, et isegi sinusugune tegelikult saab väga hästi aru, eks ole, et on kohna mingi bänd, mingi tümps, eks ole, ja kui lapsed lõugavad kõrva ääres. Et sa saad aru, et ühte sa võiksid kuulata, aga teisest sa tahaksid kaugemale eemale minna, eks ole, sest see häirib ja tekitab närvilisust võib-olla, ma tean, mis ta sul veel võib tekitada, eks ole, ja nii edasi. Või näiteks võtame teise näite, et näiteks kui vanem pahandab lapsega. Laps kogemata tegi midagi ja vanem hüpata kraes, nagu öeldakse, ja hakkab teda siis seal masseerima, eks ole. No on see harmooniline või mitte? Võrdes sellega, laps ei kogemata mingisuguse pahandusega hakkama ja keegi seal siis vanemate siis nagu lohutab, et pole midagi, et see jõutus kogemata, et kumb onnest olukorrast on harmooniline. Või näiteks selline näide. Sa istud rahulikult, sul on juba head mõtted peas, eks ole, mingi film jookseb, nagu öeldakse, või mõte nagu jookseb. Ja siis keegi tuleb sulle sisse mingisugused täiesti kõrvalise, mingisugused probleemiga, eks ole. Ja sa saad aru, et see häirib sind. Et siin on harmoonia ja disharmoonia. Või näiteks, perelus läheb kõik hästi, eks ole, just kui on kõik hästi. Ja siis ta küsib sinu käest, et kuidas sul selle asjaga on? Ja sa ehmatad, mis asjaga, tolle asjaga või? Mul tuli meelde, et pekkis on tegemata. Ja ongi harmoonia rikutud. On nii. Nii et harmoonia on mingit sorti tasakaal, kus me tunneme ennast hästi. Üksinda näiteks tunneme ennast hästi. Ja samas ka võib-olla kollektiivis või kellegi teisega koos olles hästi. Et see on teatud laada selline tasakaal, kus sa ei ole häiritud ehk disharmoonias. See on võib-olla selline ideaalne pilt, mida maalin siin, aga see on võimalik. Ja selleks oma teha tööd isendaga. Erti isendaga, mida teistega, vaid just nimelt isendaga. Sest disharmoonia elab alati meie sees. Nagu ka harmoonia. Aga disharmooniat on palju rohkem. Ja lisaks ta elab veel ka iseseisvalt jälle. Kas harmoonia on siis alati millegi suhtes? See eeldab nagu kahte komponenti, mina ja maailm. Ma võiks öelda niimoodi, et harmooniat on tegelikult niimoodi hästi jämedalt võttes või liigitades kahte sorti. Üks on ise endaga. Ma pääsin silmas seda, et mina ja minu mõte, et see on, minu jaoks on see teistsugune suhe. Ma pean silmas hoopis teist suhet nimelt mina ja tõeline mina. Eks see, kes ma tegelikult olen. Ma ei pea silmas praegu, et mina olen minu mõtted ja mul on emotsioonid ja mul on keha ja mul on korinad ja kõhus ja mul on peavalu või valud. Ma ei pea silmas meie kogemust kehast, emotsioonist või mõtetest, vaid seda osa, kes ma tegelikult olen. See on kogu aeg harmooniline. See on sünnist saate harmooniline ja enne sündi on olnud harmooniline juba. Ja ka peale surma harmooniline. Aga meie võime, ehk selle tõelise mina võime kogeda, on nagu naatrium ja vesi. Mäletad koolist, see reageerib kohe. Kohe ka paukuma, partsuma ja nii edasi. Ehk meil on tõelise minal on absoluutne võime kogeda. Ükskõik mida. Ja kui mina kogeb midagi, siis tekib automaatselt tõelise mina disharmoonia. See on nagu aamen kirikus.
Ja kui see disharmoonia on rikutud, on ka inimese enda harmoonia rikutud. See on see tõelisemine harmoonia. Mis on nüüd see teine harmoonia, eks ole, millest ma siin mainin, mida ma mainisin? See on selline harmoonia, kus sinu mõtted, emotsioonid, ümbrus, kõik kogu väliskeskkond, mis siin mõjutab, ei häiri. Eks ole rahulikud emotsioonid näiteks, rahulikud mõtted ja keha ka kuskilt ei valuta ja kuskil ole pingeid ja chill on olla, eks ole. Et seda saab ka valata mingisuguse harmooniana, kuid paraku on see harmoonia väga habras. Seda ei ole võimalik säilitada, sest iga väikene nüants võib selle lüüa kohe pea peale. Tekitada kohe disharmoonia. Nii et ainukene püsiv harmoonia on see, mis asub looduslikult ainult ühes kohas. Ja see on tõeline mina. Ehk tõeline sina. Selle peale tasub panustada. Tuleme äkki selle juurde pärast tulla natukene tagasi ja alustama võib-olla sellest teist tüüpi harmooniast. Siis, et seda on... Kuidas soovid? Ma tundub, et äkki seda on võib-olla alustuseks lihtsam mõista või homata. Vaevalt, aga hakkame ikkagi peale. Okay. Et kust üldse tuleb inimestel see soov või vajadus siis harmoonia järele? Kui keegi taha jamasid ju. Keegi ei taha olla närviline. Keegi ei taha kuhjades igasuguseid probleeme enda ellu, sest nad kõik häirivad. Kui me küsime, mida nad siis häirivad? Rahu. Mingit tasakaalu. Ja see on see põhjus, miks me püüame probleeme lahendada või nende eest ära põgeneda, kuhugi ära minna, kuidagi ära unustada, mitte tegeleda ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Sest kõik soovivad tegelikult saavutada rahu, mis on siis selles kontekstis, nagu sa ütlesid, harmoonia, eks ole. On ju ka neid, kes ütlevad, et ei saa nagu väga pikalt rahul paigal istuda, et iga vakkab ja tahaks, ma ei tea, tegutseda, tahaks adrenaliini. Adrenaliini ei ole rahu. Tegutseda võib rahulikult, siis kui sul on emotsioonid, mõtted ja tegevus kooskõlas. Aga nagu tuleb midagi sisse, kuskil kõrvalt keegi näiteks või ebaõnnestub midagi ja selle, et närvi on kohe disharmoonia. On ju nii. Me jah, tavaliselt ei ole harjunud olema sellises rahulikus miljöös, sest me ei saagi olla selles. Välja arvatud mõned hetked, mis siis, kas siis tulevad niimoodi, ma tea, juhuslikult, looduslikult ette või siis me kuidagi irdume või või loome sellised olukorrad ise endale, näiteks ma tea, väga populaarne on kindlasti mingi meditatsioon, istun mati peale maha, panen siima kinni, raunen, aga hea vaikne rahulik, justkui puhkan, eks ole. Ja tänu nagu sellised hetked, kus me siis kogeme seda harmooniat. Aga põhimõtteliselt sellist harmooniat ei saa hoida pikemat aega autopiloodi pärast, automatismi pärast. Tekivad esimesed mõtted, vastavad emotsioonid, mingid helid häirivad ja me ei saa jätkata selles. Aga sisemine pürgimus igal ühel on siiski selline rahu suunas. Mul ei vist midagi vastamatus küsimusest, on tunne. Ei, see on päris, ma arvan, vastas ikkagi, et ma juba mõtlesin edasi, et siin tuleb vist füüsiline maailm ka mängu, et see sinu õpetus ütleb, et füüsiline maailm on kogu aeg muutumises. Ja maailmas, mis on kogu aeg muutumises, ei saagi ju püsivat harmooniat ka tekkida vist. Jaa, muuseas füüsiline maailm ongi kogu aeg muutumuses, kas pole, see on ju fakt. On ju, isegi kivid, mis seisavad siin võib-olla, ma tea, miljonid aastaid aja jooksul muutuvad, eks ole. Ja küll natukse aavale kõikagi muutuvad. Nii et emotsioonid muutuvad. Nad ei ole nähtavad, aga me kogeme need iga päev, eks ole, me näeme, kuidas on teistele, eks ole, kuidas nad mõjutavad inimesi. Milline oleks stabiilne emotsioon? Mis on püsiv ja sõike nagu paigal, eks ole. Pole olemas. Ja siit tegib ka igavus muuseas, nagu sinna mainisid, eks ole, et mis see igavus on? Igavus on ka emotsioon. Ja see emotsioon ei luba meil harmoonias olla. Aga kui igavuse emotsiooni pole ja teisi ka ei ole, siis sa oled nagu naturaalselt nagu rahulik. Eks see sisemine rahu nagu säilib, sest sul ei ole neid häirivad faktoreid enam. Ja millised on rahulikud mõtted, ütle mulle?
rahustavad mõtted, me teame, mis on rahulikud mõtted võibolla, jah, kujutan ette, seal on beach ja rand ja soe õhk, eks ole, liigub ja rahulikud lained ja kajakad ja mingi lained loksuvad ja rahustad maha, aga sa ei saa niimoodi kogu aeg käia, eks ole, sest peast tirtab kogu aeg hommikust õhtel, nagu öeldakse, mingi mõte, mis on tehtud ja mis mineviku asjad olid ja mida teha on vaja, mis järgmine asja on, siin pole mingit rahu, nii et füüsiline maailm muutub, emotsionaalne osa ehk tundeline, see, mida me tunneme, muutub kogu aeg, mõtted ka muutuvad kogu aeg, on nii. Nii et kus sa seda rahu siin leiad ja kuidas sa seda lood siia ütlemale? Kindlasti paljud inimesed püüavad luua siia rahu, aga ma usun kõikide kogemus on väga selge, et seda rahu ei ole võimalik siia luua püsivana, sest see ei püsi. Mõni mõte on seda dualistikuks ehk kõik need kolme lähtust dualistlikeks, sest nende vahel toimub kogu aeg mingi vastastik mõju, mille tulemusel need muutused toimuvad. Aga need muutused iseenesest võivad olla väga harmoonilised. Näiteks, kui sina ajad mind närvi, siis harmooniliselt ma lähen vihaseks, eks ole. No, sest see toimub niimoodi nagu järjest või siin võib ka mingid harmooniat ju näha, eks ole. Aga kuidas ta nagu mõjub, eks ole, meie suhetele ja nii edasi, see on juba midagi muud. See on juba mingi teine harmoonia. Nii et harmoonial on olemas ka erinevaid nagu tasandeid, eks ole. Kas harmooniat leidub ka looduses või kas loodus üldse äkki ongi kogu aeg harmooniline? Me võibolla arvame seda, et looduses on kõik võibolla valesti püüntsus või, et me peaksime loodust parandama, nagu seda on tehtud aastakümneid, võibolla siigi rohkem, eks ole, sest me muudame kogu aeg maailma, eks ole. Püüame uusi liikeisi ka aretada ja haigused vältida, sest meil on tunne, et loodus teeb vigu, eks ole, ja nii edasi, nii edasi. Aga kas ikka kui on see nii? Muidugi me teame, et looduses on võitus, eks ole, tugevamad ja vaad ellu, nõrgemad surevad, eks ole, ja kogu see protsess, eks ole, mida me siin nimetame evolutsiooniks või eluks või. Sõltub, kuidas me vaatame seda? Kuidas me vaatame? Kui me vaatame kogu seda ümbritsevat loodust, näiteks füüsilist loodust, kui tervikud ja me ei süvene sinna, kuidas käib see võitlus seal, näiteks, ma tean, metsas võibolla valguse eest, eks ole, ja putukate vahel, näiteks bakterite vahel, lõpude lõpuks sente vahel seal või loomade vahel nii edasi, siis me näeme nagu seda, et see on tervik, see on tervikorganism, kus kõik on tasakaalus, täiesti tasakaalus, mitte midagi ole valesti. Lihtsalt siin on ühed protsessid, mis on nii-öelda hävitavad, siin on ühed, mis säilivad, siin on ühed, mis nagu taas loovad, eks ole. Et kui sa näed seda kolme aspekti, sa võid aru saada, et tegelikult on see kõik väga harmooniline, see on absoluutselt tasakaalus. Seal on nii-öelda selline matemaatika taga, millest selle võimalik aru saada. Aga kui sa võtad ühe väljavõtte, no jama. Juure mädanik sööb kuused ära metsast ja saared ka. Ja Ilves murrab kitsemaa. Näiteks. Kas seda sama analoogiat ei saa kanda ka siis inimeste vahel üle, et ma ei tea, ma ajan siin närvi, sa lähed vihaseks, see on väga harmooniline protsess, kui suurt pilti vaadata või kui vanem karjub lapse peale. Jaa, ma olen täitsa nõus sinuga, aga võtta, kui ma asetaks ennast looduseks, ütleme, et ma ei ole mitte Ingvare, eks ole, ja mitte individuaalne olend, vaid olengi mets. Ja kõik see, mis metsast toimub, ma olen puud, põõsad, kõik need seened, bakterid, kõik need putukad, loomad. Ja see on täpselt samasugune organism, kui on füüsiline keha. Ainult, et võibolla tohutud suur. Ja seal käivadki omad protsessid. Ja seal ei ole mitte midagi viga, see on nagu üks organism, mis töötab harmooniliselt. Kui ma nüüd vaatan ennast nii-öelda Ingvarina, siis ma tean, et ma eksisteerin, ma olen indiviid. Indiviid selles mõttes mitte egoist, vaid ma tean, et ma eksisteerin ja ma tean oma eksistentsi kaudu, et ma olen olemas. Ehk ma olen oma tõeline, mina. Ja nagu ma ütlesin, see eksistents on harmooniline, sest siin ei ole ühtegi probleemi. Ja kui ma nüüd vaatan nii-öelda oma nüüd autopiloote, mis elavad samamoodi siin kuskil naha all, eks ole, emotsioone ja mõtteid ja neid ei ole väga palju jäänud, aga noh, kui ma meenutan, eks ole,
siis sellise pealt vaatan, ma võin avastada, vau, wow, mis on kõik käib, eks ole. See nagu, noh, on ka harmooniline, võib ka niimoodi vaadata. Aga samas, kui ma vaatan, kuidas sa mõjutad teisi, siis ma näen, et see ei ole alati minu jaoks, kui vaatleja jaoks harmooniliste tagajärgedega. Siin tekib võibolla nii kannatusi, võibolla ka rõõmusid, võibolla arusaamatusi, no nagu elus ikka, eks ole, tekib inimese inimese vahel. Kuid samas, kui ma olen endiselt vaatleja ja ainult vaatleja ja vaatan kõike seda pealt, siis võin öelda, et see on ka harmooniline. Et see on nagu looduse osa, et see on nagu üks metsa osa, mis lihtsalt töötab, et siin ei ole olemas disharmooniat. Kuid kui ma samastun sellega, siis ma hakkan kogema selle harmoonia üksikuid osi, üksikud detaile, mille tõttu see suur globaalne harmoonia sulab kokku ja muutub tegelikult probleemiks. Ja siit hakkab jälle probleemid ja disharmoonia. Sest ilmselt enamik inimesi, eriti kui nad on parasjagu selle emotsiooni kütkes, ei suuda seda suurt pilti vaadata ja selles harmooniat näha. Et... Kuule, suure pildi vaatamine on tegelikult oskus. See ei ole kunagi juhuslik, seda vahest juhtub inimestega. See ütlevad, oh, ma tunnen kõike seda, see on kõik on... See olenki mina või nad ütlevad, oh, see on kõik on suur armastus, ma armastan kõike. Need on harmoonia kogemise hetked. Aga nad ei pruugi olla pikalt, eks ole. Nad saavad otsa mingil hetkel. Elamast inimene ikka disharmoonia seisundis. Ja see, mida ma õpetan inimestele, on just nimelt see, kuidas saavutada see harmoonia ise endaga, tõelise minaga. Ja siis vaadata üle kogu see elu, mis on siin sees käib, et saavutada ka siin see harmoonia. Nagu seal muud juba olegi. Sest harmoonia on tegelikult täiuslikkus. Kuidas siis ikkagi olukorras, kas harmoonia võib olla erinevalt inimeste jaoks erinev asi, et kui üks inimene elab harmoonias ja teine inimene elab harmoonias nii-öelda enda meelest, siis need ei pruugi alati kokku klappida? Tead, ma arvan seda, et harmoonial on teatud tunnused. Ma võib-olla julgen mõned välja öelda, et esimene on rahulikkus. Teine on positiivsus. Nagu selline loomulik positiivsus, et sa nagu ei tee midagi, et sellised oleks. Kolmas on kindlasti arukus. Arukus peab juures olema, sest no kuidas sa oled inimesena, homo sapiensina, sa pole arukas. No selleks, ma ei tea, me ei oleks siis homo sapiensid, eks ole. Ja. Ehk tegelikult võibolla on see veel tunnuseid. No näiteks see, et olles ise selles, mida ma eelnevalt nimetasin, eks ole, suheldes teistega, kus juures see püsib, eks ole, mida ma nimetasin, siis sa võid avastada, et sa suured olla ka teisi inimesega harmooniline. Ehk rohkem nagu kokku klappida, kui teises inimeses on isegi mingisuguseid, noh, selleksid sinu jaoks mitte harmoonilise asju või mis võivad sinu harmoonilise osa nagu välja viia või sind sellest välja viia. Siis sa võid need vastu mitte võtta. Lihtsalt nagu jätta kõrvale või mitte välja teha näiteks. No nagu ignoreerida piltlikult. Ja siis mingi maani säilib. Aga see ei säili iga inimesega, sest osad inimesed oskavad samamoodi ümber häälestuda sulle, kui sa oled harmooniline. Ja siis nad saavad sellest harmooniast kasu ja siis liitub kaks harmooniat ja see koostöö, see koostegevus, see muutub väga-väga produktiivseks. Selle kohta öeldakse üks meel. Aga kui keegi, no ma ei tea, vestuskaaslastest või ükskõik töökaaslastest ei saavuta seda harmooniat, siis sa lihtsalt ei tegele temaga enam, sa teda kõrvale, sest ta kogu aeg tekitab disharmooniat, ehk tekitab probleeme. Ehk selliste inimestega koostöö ei ole peaaegu võimalik. Ja nii et harmoonial on väga suur ja oluline tähtsus meie elus. Näiteks see sama vooseisund, eks ole, kus kõik läheb väga hästi, eks ole, see on väga hea näide harmoonilisest seisundist. Ja kui see läheb inimese gruppi vahel hästi, no see on kuld. Kas harmooniat saab nii-öelda teistele õpetada või edasi anda ka või on see samamoodi see, et teist inimest pole võimalik muuta? Tead, harmooniat on püüdud õpetada läbi aastasadade, ma kujutan ette.
Näiteks läbi regulatsiooni reguleeritakse inimühiskonnas olevad protsesse, eks ole. Aga te seda sa saad karistada ja siis inimesed on hirmsed, ei tee seda ja ühiskond muutub rohkem harmooniliseks, just kui läbi piirangute. Otseselt õpetada, tee seda ja sa saavutad harmooniat, võib üritada. See on pigem nagu psühholoogia valdkond. Ja mul on tunne, et see võib mõnda aega töötada, aga siis ta enam ei tööta. Mina olen leidnud hoopis teise tee. See tee, mis ma olen leidnud, on... Võibolla ma ütleks niimoodi, et see, ma esitasin küsimuse endale, aga kui need osad üldse endast välja saada, et mul ei olegi selliseid nagu dissonantse või disharmooniat nagu tekitavaid erinevaid autopiloote, et mis siis saab. Ja ma pean ütlema, et kui ma hakkasin seda enda peal praktiseerima, siis ma avastasin, et harmoonia läks palju paremaks. Paremaks selles mõttes, et esiteks kadusid ära harmooniat rikkuvad nähtused. Ja ka asemele, ma ei loonud üldse mitte midagi, sest asemele jäigi harmoonia. Ja siis ma sain aru, et kõik sellised autopiloodid või siis meie automaatsed reaktsioonid tegelikult rikuvadki seda harmooniat. Ja nendest vabanemine tegelikult annab tagasi selle harmoonia, mis on loomulik. Nii et, ja sealt juba kujunus välja siis kogu see temaatika, mida ma siis nii-öelda õpetan. Kui neist emotsionaalsetest piirangutest siis vabaneda, kas see tähendab siis seda, et sa koged harmoonilisena ka seda, mida varem ei kogenud harmoonilisena, näiteks kui keegi, ma ei tea, mööda laulab? Et... Tead, siin saab rääkida suhtumisest. Ehk kui sa kuuled, keegi laulab valesti, eks ole, ja sul endal on nagu hea kuulmine, eks ole, see võib häirida. Aga mis on häirimine? Häirimine on emotsioon, mis käivitub sellise kuulmise peale. Kui sul seda emotsiooni ei ole, siis sa kuuled disharmooniat ja sa võid olla ükskõik selle suhtes, et mitte midagi ette võtta, aga samas sa võid ka pakkuda näiteks ka lahendust. Näiteks õpetada, kuidas luua harmooniat. Ja niimoodi on igas tegevuses, mitte ainult laulmisega. See võib olla ka tegevus, konkreetne suhtumine, konkreetne ülesanne, selle lahendamine, konkreetne pilt, millest on võimalik aru saada. Et kuidas, võtame hästi lihtne küsimus, et kuidas luua peresisene harmoonia? Kuidas luua harmoonia enda jaoks? Kuidas luua harmoonia minu ja kogu maailma vahel? Need on praktilised küsimused ja neil on vastused olemas. Ja. Nii et kui kellegil on tarvis seda, siis seda saab ju esiteks seda tuleb õppida, kõigepealt tuleb aru saada, et sul on siin disharmoonia, teiseks tuleb õppida, kuidas sellest vabaks saad ja kolmandaks tuleb seda üldse teha ja rohkem siin ei olegi sõnadusi. Aga kui see signaal tuleb väljast poolt, siis ma kujutan ette, et enamik inimeste jaoks võib see olla kaunis häiriv, et kui keegi tuleb ütlema, et kuule, sul on siin mingisugune disharmoonia, siis või vastu küsida, et kes sa oled, et sa seda ütled või ma ei tea, minu jaoks see sobib, et ma ei näe siin disharmooniat. Teate, minu jaoks on see praktiline küsimus. Vaata, kui keegi ütleb sulle, kuule, sa oskad üldse lauda, siis siin tegi kohe suhtumine. Eks ole? See on selline valus kriitika, mis käib isiku pihta, õige mõnelda ego pihta. Ehk see sama see autopiloot, see reaktsioon, aktiveerub, sa samastud sellega ja mida, eks ole. Ja siis sa nagu muutud võibolla tõredaks või panesegi pasunasse vastu või mida iganes, eks ole. Sellepärast, et me ei oska sellistes olukordades vaadata teadmist. Sest me valime suhtumise, mis on alati emotsionaalne. Mina tean teadmine. Kui sulle öeldakse, kuule, Kristjan, sa siin paned teitsa nagu rütmist välja, eks ole. Sa ütled, ausalt või, ma panen ise tähelegi. Kuule, õpeta mulle rütmi. See on praktiline. Sa saad aru, et sul on siin puudus, sa tahad teada saada, kuidas seda tehakse, oled nõus kohe õppima seda parandama. See on minu jaoks teadmine. Minu meelest on sellel pointi. Aga mingi reaktsioon sellele
kes sa siiski oled. See on liiga animalistlik minu mõelest. No, muusikas on selles mõttes ju, ma arvan, et võrdlemisi lihtne, et see rütm on, on teatud matemaatilise sagedusega mõõdetav ja lauluhääl ilmselt ka. Aga kuidas käitud olukordades, kus ei ole sellist objektiivset mõõdupuud, et ma ei tea, keegi inimene võib öelda, et minu mõelest on väga harmooniline selline sisekujundus, mis on kõik ühtedes toonides. Ja keegi teine ütleb, et ei, no, mulle meeldib, kui on kontrasti palju, siis on õige harmoonia. Aga see on jällegi suhtumise küsimus. Kuidas keegi suhtub, mis ta aluseks nagu võtab, milline on tema nii-öelda prisma? Eks ole, et ühed vaatad läbi ühe prisma, teised läbi teise prisma ja see peabki olema erinev. Sest prismad on erinevad. Aga kui oleks üks prisma, siis sellist erinevus ei oleks. See on nii tavaline inimeste maailmas, kus me ütleme, et see mulle meeldib ja see meeldi, see sobib, see ei sobi ja nii edasi, nii edasi. Aga need on kõik suhtumised. Kui suhtumine ära võtta, no jätada korraks kõrvale, see on väga hea selline nagu ettepanek, et no, võta suhtumine ära, jätada korraks kõrvale ja siis sa avastad, et maailm ongi selline, nagu ta on. Iga suhtumine loob prisma, aga iga prisma moondab tegelikust. Ja siis me saamegi palju erinevaid vaateid ühele samale asjale, mille vahel siis või kelle vahel saab see uuesti kakelda, võidelda, tõestada ja luua mingisugust noh, ülekaalu näiteks või võibolla ka tasakaalu. Ilma suhtumist, et maailm ongi objektiivne. Ja objektiivsus on siis väga oluline minu mõelest. Ja objektiivne maailm on kunagi disharmooniline. Ometi on ju mingid kategooriad, mida me nagu kaldume pidama harmoonilisemaks ja osad, mida no, ma ei tea, tavaliselt öeldakse, et puhas ruum on harmoonilisem kui must ruum või? No kes ütleb seda? Kes ütleb? Prisma ütleb seda. Kui sul näiteks prismat ei ole, sa oled mustas ruumis, sa vaatad must ruum, selline. Tehakse klõks-lõks, läheb see valgeks. Oh, valge ruum. Ruum on ruum. Oli enne must, nüüd on valge. Mitte mingisugust sellist parem või halvem või sellist asja pole. Kui sul pole nüüd autopiloot, eks ole, sa oled objektiivne. Ja sa saadki aru, et see on ka harmooniline vaade. Sest ruumis toimub muutus ei mõjuta sind. Ei mõjuta sinu võimet harmooniat näha. Nii et harmoonia on alati seotud teatud ka laadse objektiivsusega. Ehk objektiivsus tähendab ju realistikust või tegelikust. Tuleme siis nüüd selle esimese harmoonia ligi juurde, see tegeliku minana kogetav harmoonia. Ja tuleme, miks mitte? Mille poolest see siis nüüd erineb sellest tavaharmooniast? Erinevus on väga suur. Meie tõeline mina on meie eksistents. See on see üksus, mille tõttu ma võin öelda, ma olen olemas. Ma eksisteerin selle tõttu. Kui seda osa ei ole, me ei ole mingi olemas. Ja see ei ole suhteline. Seda ta ei muutu vastavalt siis erinevate olukordadele. Seda ma kindlasti teada. Ja nüüd ma tulen korra tagasi juttu juurde, mida ma korra siin rääkisin. Et kui see tõeline mina laskub kogemusse, ta kaotab oma looduspärase või siis sünnipärase harmoonia. Sest kogemusse laskudes tõelisele minale nii-öelda jutumärkides tundub, et ta on see kogemus. Ja siit tegib esimene disharmoonia. Nii et ainukene nii-öelda rahu, harmoonia ja nii-öelda positiivsuse avastamine ei leia kusagilt taset väljaspool, ka mitte meditatsioonis mitte, vaid tegelikus tõelises minas. Siit seda leiab. See on ainukene koht, uskuge või mitte. Kui sa ütled, et kogemusse laskumine kohe rikub selle harmoonia, kas see tähendab siis seda, et kõiki tegevusi peaks ka läbi viima ilma neid kogemata?
Mul tuli praegu meelde, et Dzogchenist üks hea näide. Kuidas illustreeritakse tõelise mina muutumatust? Nad kui räägivad seal teadusest, teadus ei muutu, aga tõele mina on natuke sügavam tasand. Nad ütlevad niimoodi, et tõeline mina ehk teadus, siis need ei ole üks sama, aga ma lihtsalt kasutan siin võrdpilti, on nagu kristall, puhas, liifitud teemant. See on siis tõeline mina. Ja kui sa pistad selle tõelise mina nüüd tindi sisse, siis ega seda kristalliselt väga palju välja ei paista. Sest tint on ümber ringi, eks ole. Ja siis sellele kristallile tundub, et ta on tint. Sest tal on võime seda kogeda samas kaotamata oma tõelist olemasolu. Sest kristalli lahustu tindi sees. Ja kui see sama kristall panna mingi värvilise vaiba peale ja vaadata siis siit läbi kristalli, siis tundub, et see vaip on kristalli sees, mis on siis nii-öelda võrdpilt meie kogemusest. Aga endiselt kristall on kristall. Ja pane seda, kuhu tahad, ta jääb alati määrtumatuks, puhtaks. Nii et meie kogemus on see, kus me unustame ära, et me oleme nii-öelda kristall või tõeline olemus ja hakkame kogema, et me ei ole see. Eks seda nimetatakse ka illusiooniks. Sellest, kes sa oled ja kes sa ei ole. Ja kõik meie kogemused on sellised määrdumised. Üks kõik, millised nad ka ei oleks. Madalad, kõrged, viha, raev, meditatsioonis mingid kogemused, mis on seotud erinevate valgustega, erinevate asjadega. See on ongi. See kõik tegelikult ajab segadusse. Et kristall ei tohiks kunagi ära unustada, et ta on kristall. Just nimelt. Ja sa ütlesid, et sellist harmooniat ei saa miski rikkuda? Rikkuda jah, põhimõtteliselt ei saa, sellepärast, et kes suudaks nüüd kristalli ära värvida, eks ole, niimoodi, et tahaks läbi lõhki see asi, milleks sa värvitada. Kõik teavad, et see on pinnapealne kate, eks ole. Muidugi vahest inimestele tundub, et nüüd see on jälle kadunud, eks ole kristall on määrtunud, muud on tindik pärakaks, eks ole. See ei ole niimoodi, sest tõeline mina, ehk tõeline olemas, on kõikidele inimestele olemas. Ma mõtlesin, et ma selle, et ei saa olla, lihtsalt ei saa eksisteerida. Lihtsalt see oma üles leida, avastada, kinnistuda, eristada ennast, et ma olen justkui see kristall, eks ole, ja ma olen see kogemus. Sest meie harjumus laskuda kogemus tunda, et ma olen see vaip, mis sealt läbi paistab, see vaibamuster, on niivõrd juurdunud, et sellest on päris keeruline alguses lahti saada. Aga kui sul on kõigid otsad käes, siis sa tegelikult aja jooksul suudad ehk õpid eristama ja enam mitte samastuma nende mustritega. Kas see ilma samastumata kogetav harmoonia on kõikide inimeste jaoks siis üks ja sama? On, jah. Jah, see on üks ja sama. Et seal ei ole mingit prismat mängus, sest kristall on päris hea prisma ka. Ma tuletan sulle meelde, et see kristall on ainult võrdpilt. See on võrdpilt, kristall ja eriti teemant, see pärast on nii kõva, eks ole, ja teda ei saa nagu kuidagi vaibaks muuta. See saab näitab seda muutumatust. See ei tähenda, et te peate kujutama ennast kristallina, eks ole. See ei ole see. Tuletan siis vahepeal ka vaatajatele kuulajatele meelde, et küsige julgelt kaasa, kui teil on harmoonia ja tänase teema kohta mingisuguseid mõtteid või küsimusi. Mõned on siin juba tulnud ka, võibolla. Vaatame korra need ära. Vaatame, jah. Kuidas vaigistada õiglustundede tõttu tekivaid negatiivseid mõtteid? Ehk siis, kui igat sorti paha tegijate peale tervislikult, kuidas tervislikult vihastada? Õiglustunne eeldab seda, et sina oled õige ja nemad on valed. See on ka kogemus. Mis siis õiglus üldse on? Kui niimoodi võtta, on see demokraatia, demokraatikud õigused, on see oskus. Näiteks mina tean, kuidas asja tehakse, niimoodi, et tuleb sellest veel kõige parem tulemus ja keegi teeb kogu aeg mingit praaki. See siis õiglus üldse on.
või õigus. Selle üle juba tasuks nagu mõelda natukene, et mis see sinu jaoks on, mis on teiste jaoks. Ja kas see õigus või õiglus, mida sa kasutad enda puhul, kas see on nagu absoluutne või ta on üks prisma, läbi mille sa vaatad asja, eks ole, mingi emotsionaalne kogemus, mis asja see üldse on. Et äkki see õigus või õiglus on isenäsest juba väär. See juba ka niimoodi olla. Minul näiteks pole mitte mingit õiglust või õigust või mingit prismat, sest ma olen harjunud olema tegelikuse keskne. No kui ma praegu ütlen, et ma olen harjunud objektiivsusega, siis see võib olla no, nagu paistab kuulata, et ma nagu upitan üles ennast, aga ma olen praktik. Ja seepärast ma tean, et kuidas no, mingid asjad nagu käivad elus ja milliseid saavutusi saadakse. Ja siis ma tean, mis asi on see objektiivne tegelikus ja mis on mingi filosoofia, mis arvab, et ta teab, et milline on tegelikus. Ja need ei lähe üldse maal kokku, sest elu käib mööda reaalseid loodusseadused, mitte nii nagu me mõtleme, varvame. On ju nii. Ja selles mõttes, no kui me vaatame teiste ebaõiglust näiteks, noh meie suhtes või kellegi teise suhtes, et muidugi see leiab aset. Loomulikult leiab aset, kui me vaatame läbi sellise, no ütleme hinnangu, eks ole. Aga samas on seal omad põhjused olemas, miks see on nii. On ju nii. Et kõige tavalisem selline, ma ütleks nagu psühholoogiline vaate võib-olla on selline, et tema tahab käru keerata ja siis ta keerab käru, eks ole, ajab seda juttu, mida me ei ole kokku leppinud näiteks, toob teise asja sisse, keerab mingi info oma soodu endale vajalikus suunas, eks ole, ja tõmbab mul vaiba alt ära sellega näiteks, ma pean seda juba õiglaseks võrdes sellega, millest me siis rääkisime. Kui nii võtta. Aga seal nende asjade põhjusteks on inimeste emotsioonid, ambitsioonid, mis kõik moodustavad teid kokku ego. Et seal mingi ego prisma küljes, mis annab tegevustele sellise arengusuuna, mis lõpeb loomulikult ego võiduga, sest see ego tahk võimendas ennast, tuli esile, sest see on inimesel oluline. Mitte tõelisele minale, vaid inimesele kui egole. Ja oi, kui palju pahandust tuleb sellistest asjadest kõikidele inimestele. Et mingit harmooniat ei ole võimalik siia luu. Aga see on tavaline inimeste maailm, kõigil omad prismad, ehk omad aated, vaated, omad uskumused, mis asjad peavad olema õiged ja mis asjad ei ole õiged, mida on vaja kasvatada, mida vähendada, milline peab olema võib-olla prestiis või karjäär näiteks või kelle varal või kelle või mille nimel, eks ole, või ma lubasin emale, et ma olen hea laps ja nii edasi, nii edasi. Need on kõik hästi suhtelised asjad, kuigi reaalsusest toimivad kui ainuõiged. Nad on suhtelised, sest need on kõik tegelikult tõelisemina nii-öelda samastumise järgsed valikud. Nii et mul õudselt meeliks objektiivsed inimestega koostööd ja õudselt meeliks. No nagu praktiku, nagu realistiga. Ma osan sulle ka juba. Eks ikka, jah. Ma ütlesin, see voo seisud on näiteks on hea näide, eks ole, et see, meil on see võimalik tegelikult. Et see on võimalik. Aga tüüpiliselt üksinda. Aga mitmekes on juba keerulisem. Kahega veel võib-olla, kui seal ühe lainel, eks ole, no, sa saad aru teisest enne, kui ta selle välja põütab, eks ole, see ühe lainel olek, harmoonia, eks ole. Aga kui on kolm tükki, siis on juba keerulis. Neli, no siis on vist võimatu juba. Nii, siis küsitakse veel, kui maailm tervikuna on harmoonias, siis kui ühes nurgas on sõda, siis mis on see teises nurgas olev asi, mis seda tasakaalustab? Teate, harmoonia puhul ei peaks rääkima tasakaalust. Harmoonia ei põhine tasakaaludel. Noh, niuke raske panemise juurde, läks tasakaalu, eks ole. Harmoonia ei ole selles mõttes nagu selline raskuste või protseste tasakaal.
harmoonia on erinevate protsesside omavaheline sumbumine. Sumbumine tähendab rahunemist. Kui kusagil on sõda, siis kui sa vaatad, mis seal sõjas siis harmoonilist on, siis nagu sõjas eneses, eks ole, jätame praegu selle antipoodi vahel, eks ole. Siis kumbki pool, sõdiv pool püüab saavutada harmooniat, milleks on siis võit. No kui niimoodi võtta, eks ole. See on muidugi absoluutne harmoonia, see on lihtsalt seotud ühe sellise etapiga. Pärast hakkab see ülesehitustöö ja kogu see jentsele, eks ole, nii edasi. Et seal on ka harmoonia. Seal on igas detailis on harmoonia. Näiteks kui vaheline tuleb, et kas sina teda või mina teda. Kes esimesena maha laseb, eks ole, no, kelle maha laseb, siis ükselt lihtsalt ellu, eks ole, piltlikult. Ja harmoonia on see, et mina jään ellu, aga tema jään. Noh, kui niimoodi võtta. Ja kui sa niimoodi detailselt nagu vaatad, kuidas automaat sul töötab või mini pildu, eks ole, kõik peab töötama nagu ilusasti ja harmooniliselt, sest muidu ei ole tagajärgi. No, nii. Tead, ma tõin, see tuli vahel see üks seik, et vaatasin mingit dokfilmi ja see oli esimese maailmasõja ajal, kui, vaata enne seda olid kõik võitlused, mõõgad ja odad ja püstoli, kõik sellised nagu käis nagu mees mehe vastu, eks ole. Aga seal leiutati uued viisid ja need sõjapidamise viisid olid suunatud sellele, kuidas vastast vigastada. Võimalikult rohkem vigastada vastaseid oli ülesanne. Sealt tulid need kõik need killupommid ja kõik sellised, noh, nagu need, mis nagu vigastavad paljusid korraga, sest nad avastasid seda, et surnud inimest pole ravida vaja. Aga haavatud inimene on veel tükk aega majanduslikult suureks kormaks ja kurnab riiki väga kaua. Nüüd seal tehti selline leiutis siis sõjapidamises, ütleme niimoodi. Ma ei teadnud seda enne. Ja kui ma nüüd vaatan, eks ole, mis siin toimub Ukrainas näiteks, eks ole, no ja ongi nii. Kui sa vaatad, linnad on purustatud ja purustus on suured, see on majanduslik sõda. Teised poolt, eks ole. Kas nüüd teise pool kuskil maakera on selle võrra rahu suurem, siis ma ei ütleks, et siin mingi kaalukausid kalduvad, ma ei näe seda niimoodi. Kuid mida ma näen kindlasti on see, et kogu seda on koondunud Ukrainasse ja Euroopal on palju rahulikum. Meil siin ka muuseas Eestis ja siin Baltikumis üldse, sest me teame, et siia ei tulta sellel ajal. Et selles mõttes võib öelda, et noh, mingi tasakaal siin on, aga see on inimeste hirm, mis on nüüd leidnud lahenduse, sest no, vaenlane on seal, nagu öeldakse, eks, ta ei tule siia, ta on seal hõivatud. Selle võrra meil on siis nagu rahulikum siin. Nii et harmoonia ei ole alati tasakaal. Sumbumine tähendab aga seda, et teatud protsessid sumbuvad. Näiteks mingisugused, ma toon lihtsalt näite näiteks. Inimene on närvis, ma tea, tuleb töölt või on ta kodus või lapsed ajad närvi või vahet ei ole, mis ta närvi ajab, eks ole. Siis öelda, et tema jaoks ei ole see olukord harmooniline, sest ta tunneb ennast halvasti ja tunneb, et ta ei ole nagu okei. Mis ta siis teeb? Peab maha rahuneda. Kas läheb baarist läbi, eks ole, või istub meditatsiooni asendis, vahet ei ole, mis ta teeb, ülepidselt jalutama või kalale või midagi veel, eks ole, sõbrale küll. Miks ta teeb seda? Sellepärast, et see aktiivne, talle mitte harmoonilisena tunduv emotsioon vaibuks, rahuneks maha. Ja kui ta rahuneb maha, siis ta tunneb ennast hästi. Ehk saavutab just kui taas harmoonia, ehk taas tasakaalu seisundid. See ongi see point, mille pärast ma ütlen ka seda, et harmoonia saabub teatud sumbumise tagajärjel. Osad inimesed kindlasti mediteerivad ja sumbuvad nagu täiega ära niimoodi, et no ongi ka vatt. Mina ei pea seda õigeks. Kuigi see on ka sumbumine. Miks ma ei pea õigeks? See pärast, et sellise vattiga ei saa elu elada. Sa on nagu tumba-jumba, eks ole. Sa nagu ei saa aru, mida sa teed ja kuidas see kõik on ja sama võibolla puudutab ka teisi aineid, näiteks alkohol ja võibolla mingi narkootilised aineid, kus nad nägemusi. Rahulikum on küll võibolla, aga no sa oled nagu düsfunktsionaalne, sa ei funktsioneeri lihtsalt nagu no, oma elus. Nii et see on üks teine selline nagu probleem maailmas.
rahu saavutamise probleem, mille puhul inimesed muutuvad tegelikult funksioonivõimetuteks. Ja. Sellel on olemas alternatiiv loomulikult. Tõeline mina, nagu võtsin, pluss teadvus ja teadvusomadused, nüüd rakendamine. Sest teadvusomadused on samuti harmoonilised. No esimene on teadvustamine, ma osan inimesed teavad juba, mis see on. Mul tuli meelde, et kui ma hakkasin kunagi aastakümmend tagasi teadvustamisest rääkima, siis polnud isegi sellest sõna üldse olemas. Teadvustamine ja nii edasi. Nüüd on see levinud kuidagi. Eristamine, süvenemine, arusaamine, taipamine. Kui sa tood kõik need teadusomadused tegeliku mina käsutusse, need on tegeliku mina funksioonid, siis sul ei ole mitte mingit sellest sumbumist. Vaid sa nagu igal hetkel kogoma selle funksionaalsusega valmis tegema midagi, mida on vaja teha. Või mitte tegema, kui vaja ei ole. Eks sa ei võta enam mingit breiki, eks ole mingisugust sellist aega, kus siis need mingisugused lained nüüd sumbuvad. Sest sul ei ole need lained, no, kui sa oled ära vabastanud. Ja, sa muutuvad hästi mobiilseks, objektiivseks ja efektiivseks. Ja mitte miski ei häiri sind. Uh-huh. Ja. Nii et see on hästi selline nagu eluline või nagu elususega seotud kompleks või protsess. Uh-huh. Aga kui inimesel veel seda oskuste pagasit päris kasutada ei ole või omandatud ei ole, et kas siis on, oleks okei ka selle sumbumise saavutamiseks kasutada nii-öelda vastandprotsessi, et kuidagi meelega summutada, no, ma ei tea. Just, et kui ma olen tige, et siis ma ei tea, teha midagi muud, mis selle maha rahustab. Või... Tead, ja loomulikult on, muidugi on, aga nad on kõik ajutised, nad ei ole sellised, mis jäävad nagu permanentselt nagu alles, eks ole. Nad on ajutised ja no ja tajutisedki on olemas, eks ole, ja muidu oleks ju kogu aeg närpüsti võib-olla või no maailm lõpp käes, eks ole. Vaata, iga disharmoonia on kogemus. Nagu ma rääksin, eks ole, kristall ja vaip ja sa siit kogele, et see on vaip. Ja nüüd mina rohkem selle vaibale keskendud, selle kauem see disharmoonia sinus kestab. Ehk mida kauem selad läbi mingit emotsiooni, mida toetavad erinevad mõtted, seda pikemalt see sul peal on. Kui sa nüüd vahetad mustrit, mustri vahetus tähendab seda, et kristall liigub teise mustri peale, siis vaata sealt must, see paistab teine muster välja, ei paista enam seda esimest. Esimene uneneb ära. Inimese kogemuse puhul tähendab see seda, et kui sa oled keskendud ühele probleemile, tegeled sellega, jagaled sellega, see ei vaibu mitte kunagi ära. Selleks, et see vaibuks, pead sa lõpetama temaga tegelemise ja võtma kas või mingi teise tegevuse. Siis esimene vaibub, teine aktiveerub. Ja kui see ka ei anna rahu, lase sellest tahti vali kolmas tegevus. See tähendab seda, et kõik need aktiivsused, mille tõttu me ei koge harmooniat, on meie enda poolt kasutusele võetud. Aga me ei tea seda, sest see juhtub niivõrd automaatselt. Ja see on oluline ignorantsuse moment. Ehk me ei teadvusta seda, et nii, nüüd see, ma ei tea, emotsioon, see mõte tuli ja ma nüüd samastusin sellega, nüüd ma väljendan seda. Ma ei tea, kuidas see juhtus, aga see juhtus ja see on normaalne. Tegelikult ei ole. See on lihtsalt jällegi veel kord. Kristel plaksatus selle mustri peale, ma hakkasin seda kogema. Nii kaua, kuni see kestab, niimoodi selliste valikutega, ei tulegi rahu. Järelikult on meil vaja leida üks objekt, millele me nii-öelda selle kristalli asetame, kuid mis ei tekita disharmooniat, vaid loob harmooniat. Loob harmooniat läbi selle, et me jätame kõrvale nende disharmooniate kogemise. Ja see tähendab põhimõtteliselt seda, et vii oma tähelepanu, vii oma märkamine, vii enda fookus teisele asjale, mis ei kutsu esile sellised läbielamisi. Ehk sellised disharmooniat. Aga see oleks oma suurte objekti. Millele ta viia? On nii. Tüüpiliselt viiaks näiteks muusikale, paneks muusika käima, eks ole, kuuleks närviline ja siis muster on teine, kogemus on teine.
esimene vaibub, siis ta ei ole enam sinu nii-öelda prismas, eks ole. See ei ole lõplahendus, see on ümber lülitumine. Ja, et see ei lahenda iseennast midagi. Mis on kõige parem vahend, mis on sinuga alati kaasas? Hingamine. Hingamine on alati pretensioonitu. See tähendab, et see on küll mingi muster, aga ta ei aktiveeri tüüpiliselt mitte ühtegi muud mustrit. See tõttu, kui sul on mingi probleem, keskendu ühele kohale, kus sa tunned hingamist. Hoia enda fookus seal, ehk hoia seda nii-öelda oma prismas, ehk oma nii-öelda selles teemandis, ja hoia seal mõnda aega. Ja rahunemine toimub. No reaalselt toimub. Ja. Aga kui sa hakkad mõtlema, mida ma siin vahin, eks ole, siis tuleb su prismasse muster juurde. Ja selle vältimiseks on olemas kaheks lihtneks. Pane hingamist tähele, kus ta toimub, pane tähele sisse ja välja hingamist. Selles samas kohas. Ja kui see muster hakkab tekkima, siis spetsiaalselt kasuta seda mustrit ütle sisse hingamine üks mõttes, välja hingamine kaks. Üks, kaks. Hästi vähe mustrit. Ja rahu ja harmoonia säilib. Nagu sa tood siia rohkem, miks sa pean üks ütlema, ma hakkan loendama üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus. Juba see on ka okei. Aga kui sa mõtled, mida paganat ma siin loendan kogu aeg. Vahend niisama, mõtlen oma mõtteid ja vahend niisama. Tekibki disharmoonia. Nii et mida vähem mustrit, seda parem harmoonia. Mida rohkem, seda vähem sul seda on. Tõelises minas pole mitte mingit mustrit. Seetõttu see loobki isenäeliselt harmoonia. Siis mõtlen ka, et see hingamise jälgimine on küll, jah, aitab rahuneda, aga ta ju on mingis mõttes ikkagi ka ju samastumine. Samastud hingamise, samastud loendamisega. Jah, just nimelt, aga ta on muster, mis ei aktiveeri sinu psüühikat, sest ta on nagu neutraalne. Sa võid võtta ka näiteks oma käejooned ja lihtsalt võtad oma fookuse ja hakkad käejooni ajama. Käejooned on ka pretensioonitud. Mitte, et sa hakkad arutama, palju siin nüüd on ja kas palju elusid on veel jäänud või kui elupikku sinu haigused. Lihtsalt vaatad, nagu uurid, mõtlemata, hindamata. Ja see kaitab, sest käemustrid ei tähenda ka mitte midagi, kui siin ei ole mingid prismad, mingid ideed taga. Niimoodi vaadata ükskõik midagi, kus lage vaadata, eks ole. On. Ja mitte arutleda. Lihtsalt vaatad. Niimoodi võib ka helisid kuulata, mitte kommenteerida, lihtsalt kuulata. Võrniselt tundid tunda. Vaadata, kuidas teised reageerivad emotsionaalselt, aga mitte minna kaasa nende ja enda emotsioonidega. Et neid võimalusi on hästi palju tegelikult. Ja. Vahest soovitatakse kella näiteks lüüa, selle raustavad kella või kuulata kella tiksumist näiteks või no, nad on kõik pretensioonitud, eks ole, sest selle peal enamusel inimestest ei käivitu mingisugune psüühika, eks ole, mis nüüd satub siis sinu nii-öelda siis sellesse kristalli, mida sa hakkad läbi elama. Pilvede vaatamine, horisonti vaatamine, päikese loengu tõusu vaatamine, kõik sellised asjad, noh. Siin on üks hea küsimus veel selle kristalli analoogi kohta, et kui... Kui tindine kristall kannatab selle all, et ta on tindine, kuidas talle teada anda, et ta on ikkagi kristall? Kristall ei kannata mitte kunagi. Tint kannatab. Kristalli puuduvad kannatused. Tint kannatab. No ütleme siis see kristall, kes on samastunud tindiga, siis ta ei kannata. Samastuda ei saa. Vaata, see ma tõingi selle näite, et kui sa paned selle kristalli tindi sisse, siis mille tundub, et ta määrdub. Ta ei määrdu tegelikult. Tal on see kogemus olemas, eks ole, et tint on ümber ringi, aga kristall ise on ju puhas. See tähendab, et ei toimu tegelikku muutust tõelise minaga. See muutus, mida me peame muutuseks, on kogemus. Ehk piltlikult kristall tunneb tinti ümber ringi ja peab ennast nüüd selleks kogemuseks. Aga sisimas on ta endiselt puhas ja määrdumatu.
Just, aga kui ta nüüd kogeb ennast tindina, kuidas talle siis teada anda, et ta tegelikult ei ole tint, et ta tegelikult on kristall? Ma sain aru sellest küsimusest. Ma tahtsin selle jõuda. Meil oli kusagil podcastis minu meelest tõelisemine leidmise tehnika sees, kas oli? Uh-huh. On ta olnud, jah? No võt, seda podcasti võiks kuulata. Et seal on see sees, seal on see tehnoloogia, kuidas saada taas ise endaks ja mitte olla nii-öelda tint, eks ole. Need tasub üles otsida. Ja, sest no, mul pole mõtet võib-olla ka korrata seda. Jaa, ja ka teisele ei saagi öelda, vaata kuule, sa oled praegu tindine, eks ole, mina teen ennast puhtaks, et... Siis kui sa seda ütled, siis kuidas see inimene reageerib sellele? Nagu kriitikale reageerib sulle vastu emotsiooniga, või ütleb, vau, wow, ma ei teadnudki, aitäh sulle, et sa andsid selle, kust ma leian selle, ma tahan kohe seda teha, sest ma ei taha enam olla see. Kuidas see inimene reageerib? Kas ta nagu etsia või reageerib, kas ta on kohe vastuseis? No, kes sa oled siukene? Või ta ütleb, jess, lõpuks ometi on lahendus olemas. Kas sa oled arukas või mitte arukas, sellest sõltub reaktsioon? Vaatame, võib-olla meil on mõni tubli abiline, kes saab selle podcasti linki sinna vestlasesse panna. Või... No ma usun, meil on sellist abilisi küll, eks ole. Nii, aga jätkame siin veel küsimustega. Kuidas vähendada pendlit rahulikust harmooniast inertsesse emotsionaalsusesse, mis ennastki jahmatab? Pendlit. See pendel tegelikult, see tundub olla pendel, võib-olla on see mingi, ma ei tea, see on terminoloogia küsimus, eks ole, kuidas seda keegi on võib-olla kirjaldanud või sättinud või toonud välja selle arusaamisel. Tegelikult pendlit ei ole. Siin ei pendelda mitte midagi. Miks ma niimoodi väidan? Vaata, see tõeline mina on paigal, ta on kogu aeg paigal. Ta pendeldab, ei paremal, ei vasakul, mitte kuskile. See, mida siin nimetatakse pendeldamiseks, tähendab hoopis midagi muud, vähemalt minu jaoks, kui ma vaatan seda nagu objektiivset protsessi. See tähendab seda, et mingisugune emotsioon aktiveerub väga kiiresti, väga järsku. No praktiselt hetkega, eks ole nii-öelda, jah. Ja sellega toimub kohene samastumine. Et kohene kogemus. Kohe olen tint. Et see on see kiirus, mis jätab mulje, et see on mingi pendeldamine. Ja teiselt poolt pendeldamine tähendab seda, et sa tead, kes sa oled, nagu tõelise minana. Ja teiselt poolt kogemus, kus sa koged midagi, mis ei ole sina. See ei ole pendel. Kui ma toon selle kristalli näitese sisse, ja, siis nüüd sa tead, sa oled kristall ja nüüd järsku oled sa vaiba peal. Ja sul tundub, et see on vaiba muster. See on mitu varianti, mida sa sellega teha saad. Üks variant on see, et tabad ära, et kui ma olen isegi vaiba peal, siis ma olen endiselt puhas kristall. Et mida midagi muutunud ei ole. See on taipamise teema. Ja see võimalus on kasutatav siis ja ainult siis, kui sa hakkad uurima nii. Muster. Kas tõeline mina on siin või on kadunud? Eks sa pead oma nii-öelda uuringu ja enda küsimused suunama endiselt tõelisele mina avastamisele, selle taas kogemisele. Vahetades sellega välja mõtted, mis räägivad vaiba mustrist. Et oh, juba äle ma siin, juba äle ma ebõnnestusin ja kõik need muud asjad, eks ole? See on üks selline võimalus. Sama võimalus, mis puudutab samastumisprotsessi, on selle protsessi tundma õppimine. Kuidas käib samastumise protsess? Kuidas see nagu praktiliselt toimub? Sest see on protsess, see ei ole mingi magic, eks ole. Selleks, et protsessi tundma õppida, tuleb protsess aeglustada. Ehk kui see toimub, samastumine toimub kiiresti, siis siin sa vastupidi aeglustad seda protsessi, kas või mingi muu näitevaral. Mingi muu, ma tea, emotsiooni või millega samastutakse varal, eks ole. Ehk sa, ma ütleks niimoodi, et kui see asi, millega sa samastud, on seal ja nüüd sa hüppasid sinna sisse,
siis nüüd sa lähed hästi aeglaselt ja uurid iga sammu järgi nii, mis muutus. Mis muutus? Mis muutus? Ja niimoodi sa õpid teadma, nagu ära aru saama ise, kuidas toimub samastumise protsess, kuidas sa teed laskud sellesse. Ja kui sa, vabandust, oled sellest aru saanud, siis sa võid õppida vältimist. Mm-hmm. Ehk sa saad aru, et sa võid seda ka mitte teha. See on päris äge kogemus, kui seda esimest korda teadlikult avastad, et oskad teha, et lähed samm-sammult ja saad aru, et igal hetkel nagu see valik säilib ja sa võid nii-öelda välja tulla sellest kogemusest või otsustada, mis edasi teed. Ja see on äge. Mul tuli meelde praegu üks seik või üks periood minu elust, et see oli mingi periood, kus ma uurisin mõtete tagustala. Õigem oleks öelda, et vaata, no mingis vaimses kirjanduses, kus räägitakse, et mõteteta seisand ja enne mõtteid ja mõtete tagune ja alles mõtete tagant hakkab peale õige vaimne areng, enne seda see kõik on illusioon ja mäng, eks ole. Ja siis ma ei saanud aru, millest nad räägivad, kus on see mingi mõtete tagune asi, tead. Ja siis ma uurisin mõtlemise protsessi õige nüüd, kuidas toimub samastumine mõtlemise protsessiga. Ja siis kõik see, mis ma rääksin, et aeglusta natukene ja uuri ja see on see, mida ma ise ka tegin. Eks ole. Ja siis ma sain aru, kuidas see tegelikult toimub, nagu puht nii-öelda objektiivselt. Kuidas see protsess nagu kujuneb meie jaoks. Ja siis ma õppisin seda ka vältima ja siis ma avastasin, oo, see ongi mõtete tagune seisund. Oo, see ongi see, mis nad räägivad. See ongi see vaikus, see ongi see tasakaal, see ongi see teadus, vau! Wow! Ja ma astusin mõtetest välja. Ehk ma sain aru. Ja see oli äge. See oli äge, eriti, no kui sa loed, eks ole, targad kõik räägivad, et ilma selle, et ta pole vaimsust targud, pole vaimsust ja kõik on enne seda mäng, eks ole. No see on nii kaalukas, eks ole, kuule. Enne seda on see kõik mäng. Tõeline on see, hakkab siit peale alles. Ja siis avastad, vau, ma liitsin selle, see on nüüd see. No ma ei saa öelda, et mingi hea tunne tekis, aga see oli hea avastus. Ja, loomulikult ma kinnistusin sellesse ja ma õpetan sama asju ka teistele, eks ole. Ega ma midagi muud ei õpeta, kui seda, mida ma olen ise avastanud. Vastukaaluks sellele, mida teised sellest tarvavad, eks ole. Nii et ja, siin on võimalus, aga ma ütlen veel kord, et ehk see, mille kohta öeldakse, et enese tundma õppimine, see on niivõrd oluline. Et sa mitte ei mõtle selle peale, mida sa tunned ja kas see on see või on too, vaid sa nagu reaalselt õpidki tundma neid protsesse, sa õpid neid vaatlema, nagu teadvustama, et sa oledki nagu uurija, et mitte, mis lollid mõtted mul on ja mõtlen teisi mõtteid samasugused, eks ole, arutledes mõtete kaudu, et mis mul need mõtted peas on, mul võiks olla palju paremat mõtted peas, et millised on paremat mõtted, ma mõtlen paremat mõtted, vaid sa uurid nagu neid mõtteid eneseid, mitte ei mõtle mõtteid, vaid uurid mõtteid. Ehk uurid emotsioone, ehk uurid füüsilisi ja pingeid, nagu käejoon näiteks, võtad ja uurid, eks ole, mõtlemata, mida nad tähendavad, sest sa lihtsalt vaatad, ta on niimoodi. Kui ilus käib vahest nentimine, eks ole, kui harmooniline, sest sa avastasid need ja su enda siis mentaalsus nagu ütleb, vau, eks ole, võt see on uurimine. Aga mitte selline, vaata, kui mis käe joon, et see on, mis ma neist vahin, eks ole, joon parem teed sinna, see on palju mõnus. Küsi järgmine küsimus, see on palju põnevam võib-olla. No selleks see ka automatism, eks ole, võib-olla. No vaatame, kas on põnevam. Palun selgita läbi practical consciousness kontseptsiooni, emotsioonide ja seksuaalenergia vahelist seost. Arvan, et sisemise harmoonia saavutamises on sellest seosest arusaamine väga vajalik. Kuidas mõjutavad emotsioonid ja nendest tulenevad blokeeringud seksuaalenergia liikumist kehas
ja kas läbi emotsioonide vabastamise on võimalik vähendada sugutungi piinavat mõju peale? See tähele, meil on siin tegemist probleemiga, ehk disharmooniaga. Milline on siis harmoonia, võiks niimoodi võib-olla öelda? Noh, niimoodi hästi jämedalt, eks ole? Harmoonia on siin selles, et siin peab küll vaatama võib-olla, ma ei tea, meditsiini poole või teaduse poole, kes ütleb, et võib-olla, et seksiga tegelemine on normaalne või kord nädalas võib-olla. No võib-olla, ma ei tea seda. Sidad ütlevad, et 2x6, ehk joogateadus on nagu okei, eks ole. Ja kui vaadata nüüd puht füüsilise keha vajadusi, eks ole, siis see on selge, et on mingite, või noh, ma tulen veel natuke allapoole võib-olla siin. Et seksuaalsus on füüsilise keha vaatest nagu normaalne. Mitte võib-olla siin no, mõtete osast, aga füüsilise keha olemasolust. Sest kõik siin meie maailmas seksib tegelikult. Linnud, loomad, noh, kalad seal omamoodi, eks ole, nii edasi. Ehk selleks, et liig paljuneks, selleks on vaja tal noh, kokku panna. Kaks rakku. Isas ja jamas rakk, eks ole. Et seal on üks kolmas. Et see on naturaalne, looduslik protsess, mis leiab aset igal pool looduses. Muidugi on ka sellised, kes muudavad ise oma suguvastat vajad selleseks, et organismidega. Aga nagu põhimõtteliselt, eks ole. Ja kui me ütleme, et see ongi seksuaalsus, siis see on normaalne. Ja kui me paneme siia nüüd juurde emotsioonid, siis me teame seda, et seksuaalsus, noh, ütleme siis selline seks, millest ma siin rääksin, nagu globaalne, kõik seksivad seks, eks ole, et see ongi soo jätkamiseks vajalik ja loodus on olnud see väga nutikas. Ta on teinud selle meeldivaks. See on otses mõttes. Retseptorid on tööle, ta on meeldiv ja mida see tähendab omakorda? Omakorda see tähendab seda, et kui ta oleks ebameeldiv, siis oleks kõik liigid ammu välja sornud. Me peaks mitte ühtegi elused tulendid siin. Aga meeldivus on see, mis jätkab seda protsessi. Isegi siis, kui see vahest on valus, ebameeldiv, siis mingil viisil ta ikkagi kuidagi jätkub. Ja see on see sugutung, füüsilise keha sugutung. See ei ole siis emotsioon. Jaa, ma räägin ilma emotsioonideta praegu. Me teame, et selline sugutung käib tsükliliselt loomade maailmas. Inimesed ja osad primaadid teevad seda lihtsalt lõbu pärast. Miks lõbu pärast? Sellepärast, et see pakub naudingut. See pakub midagi positiivset. Positiivset läbielamisi. Ja nüüd kuidagi küsimus, aga mille asemel? Miks meil on vaja seda positiivsust juurde? Tüüpiliselt ju, kui seda on piisavalt, siis juurde ei ole vaja, eks ole, me ületame midagi läbi selle. Ja nüüd, kui me lisame siia emotsioonid veel juurde, siis tegib üks huvitav selline seos. Nimelt, siis see füüsiline seksuaalsus, positiivne, seostub positiivse emotsiooniga, mida selle ajal tuntakse. Sest vaata, kui loom või inimene otsib paarilist, eks ole, aga ta siis ei lähe ju sellise vastiku ebameeldiva mingi äbarikuga, kelle pole sabatsas karvuks on kärnane ja sellega kokku. Ta otsib ega tugevamat, ilusamat, jõulisemat, eks ole, normapoolsemat ja see on ka looduslik valik, eks ole, et järglased oleksid tugevad. Aga see on juba emotsionaalne osa. Ja kui need kaks tükki liituvad, ehk emotsionaalselt on see positiivne vastuvõetav, aktiveerub ka sugutung. Aga see tundega vastupidi inimestel. Aktiveerub emotsioon ja siis tegib sugutung. Ja see võib tekkida ka selle peale, et sa ei olegi nagu reaalses sellise inimeste summas, eks ole, vaatad, aah, mulle meeldib see, seal, eks ole, mul on tema vastu positiivsed emotsioonid ja siis tegib sugutung. Sa võid seda ette kujutleda endale, pea sees siin, leida internetist, võib-olla ajakirjadest kusagi. Sa võid leida
neid stiimulid, mis aktiveerivad selle positiivse emotsiooni ja koos sellega sugutungi, võt nii palju. Ja ma ütlen veel kord, et kui elus on puudu mingisugusest positiivsusest, mis saab aktiveeritud läbi seksuaalse akti, eks ole, siis seda sagedem on vaja kompenseerida kusagilt. Ja siit kujunebki välja teatud puuduse korvamise protsess, mis siis tekitab arvatavasti mingi sarnase probleemi. Aga kui nüüd harmoonia mõttes vaadata seda sugutungi puhtalt füüsilise keha nähtusena, kumb siis oleks, ma ei tea, harmoonilisem käitumine, kas seda tungi vältida või vähendada või vastupidi rahuldada? Ja, vaata, füüsilise keha vajadus seksuaalsuse järgi on looduslik protsess. See kestab täpselt nii kaua, kuni isendid on, noh, ma ei tea, kas ütleme, looduslikult on võimelised näiteks järgmiseid siitama, eks ole. Kui see saab otsa, siis on sellega pasta aina. Kõik. Nii et sugutung iseenesest on harmooniline protsess. Kui me vaatame seda läbi mingisuguste prismade näiteks, noh, ma ei tea, no üldtuntud ühiskondlike prismade, siis me võime öelda küll, et ta nagu ühel poolt on normaalne, teise poolt normaalne, sellega on normaalne, sellega on ebanormaalne ja siit on need prismad, regulatsioonid, mis ei ole see füsioloogiline vajaduse protsess ise enesest, vaid kuhu on juurde liitud mingi idee näiteks. Aga samas, kui inimesel on mingi puudus ja ta tegeleb seksuaalsusega, et seda korvata, siis see on ka mingis mõttes harmoonia. On ju nii. Ta läbi selle aktiveerib oma selle poole, mis tal puudu on, saavutades taaskord harmoonia. Et siin nagu ei saa öelda nagu seda, et kus on siin harmoonia ja kus siin seda ei ole. See on väga individuaalne, see on väga mitmekihiline, eks ole? Kui ta muidugi on haiglane, noh, ma ei tea, haiglane tähendab seda, et ta on kellegi suhtes nagu vägivaldne, siis ta nagu, noh, ma võiks öelda, ta on nagu haiglane. Ta on võib-olla harmooniline sellele, kes teeb seda. Aga sellele, kellele seda tehakse, ei ole seda kaugeltki harmooniline. See on draama. Nii et selles mõttes ta on siin so-so, eks ole. Ja. Me siin juba vägivaldsuse ja looduse teemade juurde jõudsime, siis on siin looduse kohta ka mitu küsimust, et kui looduse ja keskkonna kahjustamine, et see ju objektiivselt võttes on halb küsimus. Et need, kes seda teevad, on siis halvad ja see ei ole ju inimese suhtumine, vaid ongi objektiivne reaalsus. See sõltub. Sõltub, kuidas vaadata. Sest näiteks, kui loodust anastatakse, no tehakse põldu kuskile, ma tea, vihma metsa, eks ole, või rajutakse, kas Eestis näiteks puid siin, eks ole, tehakse pelletid, eks ole. Või siis, noh, ma tea, läheb kuskile Store Ensosse näiteks või tuli praegust esine ettevõtta lihtsalt meelde. See saem materjal läheb kuugi ekspordiks, kuugi, ma ei tea, Ameerikas, ma ei tea, meie vineer ja nii edasi, eks ole. Et siis kellegil on sellest ju kasu, eks ole. Mm-hmm. Et see, siit võetakse, viiakse sinna ja seal on see loob mingisuguse harmoonia, mingisuguse tasakaalu. No näiteks saab kütta pelleteid, eks ole, selleks, et olla soojas, mõnuses ruumis, eks ole, ja et ole tasakaalselt, mida külmetada. Nii et ma ütleksin võib-olla niimoodi, et selline vaade, kus me nagu rüstame maad, on ühel poolt täiesti aru saadav, aga teise poolt me teeme seda mingite asjade nimel. Nimelt veel kord siis luua sarmoonel kusagi mujal. Mis on probleem, on see, et me ei arvesta nende ressurssidega, mida me võtame. Ehk me tekitame ühes kohas disharmoonia, luues teise kohta harmoonia. Kogu tarbimine üles ehitatud harmooniale, kui niimoodi piltlikult võtta selle loengu tekstis. Aga et me, no mitte milleski asju teha ei oska, me peame kuskilt võtma. Aga tänapäeval niivõrd palju tarbijaid,
niivõrd palju inimesi, niivõrd palju vajadusi, et ma pean võtma selle seal, kus see on loodusest. Ja ma ei korvasta mitte kuidagi. Mm-hmm. Et looduse suhtes on see disharmoonia loomine, aga tarbijate suhtes on see harmoonia loomine. Ja siin vahel ei ole tasakaalu. Kuidas siin siis targalt navigeerida, et tööl poolt need vajadusi rahuldada, et ma ei tea, metsast võtan puu ja kütan oma toa soojaks, et see on nagu okei. Aga kuhu maani okei, kas nagu 20 graadini on okei kütta ja 25 enam mitte? No ma ütleks võibolla niimoodi, et kui ma võtan puud omast metsast ja kütan oma ahju kuumaks, on see okei. Aga kui ma nüüd teen oma metsast puid naabrile, eks ole? Mm-hmm. Või kelle pole metsa, ma saan aru, et okei, aga kellel on metske, seda oma metsa võtta. Või ma teen talle puid selleks, et teenida raha, eks ole, vähemalt selle jaoks, transporti jaoks, mis tõi puud välja, eks ole, metsast näiteks. Siis tundub, et siin nagu mingid tasakaalud on nagu paigas, eks ole. Aga see on suhteline. Mm-hmm. Selt tuvalt millist protsessi me vaatame, millist, kust poolt me vaatame. Ühelt poolt me nii kuni tekitame disharmooniat, teise poolt harmooniat. Mis on küll loodusliku harmoonia probleem, on selles, et see ei taastu enam. Paljus kohtas ei taastu üldse. Kui vaadata nüüd inimeste harmooniat, mida nad siis saavad loodusest võetud erinevate ainete ja erinevate neist valmistatud toodete näol, siis see on väga ajutine. Ehk tarbimise ühiskond tähendab seda, et see harmoonia luuakse lühikseks ajaks. Uh-huh. Ja siis see kaob ära ja ne uut harmooniat loovad asja vaja. No lähed poodi, kappan asju täis, oi, see on nii laha, siis ma tahan, paned selga, nädal aegalt käinud, juba on vana, tahaks uut saada. Ehk see heaolu tunne, mida võiks nimetada harmooniaks, on väga lühiajaline. Uh-huh. Ja siit tekibki see tarbimine, ehk me võtame loodusest, tarbime ära ja viskame minema. Ja see, mis on minema viskame, see ei taastu enam looduses sellisel viisil, nagu me oleme ta sealt võtnud. Uh-huh. Ja võt, see on probleem. Siin üks inimene küsib ka, et kui ta näiteks, no kui keegi näiteks töötab sellises kohas, kus paratamatult tehakse loodusele liiga, noh, mitte kaevandus või mingi muu selline asi, ja kasutab siis, seda tekib selle tõttu süüdunne, ja ta kasutab mingid vaimseid praktikaid, et seda süüdunnet leevendada, et kuidas siin siis nagu harmooniaga lood on või? Tead, ma ütleksin niimoodi, et siin võiks sellist nõu nagu anda, et süüdunne on ka üks vaibamuster. Tegelikult. Ja kui sellest vaibamustrist lahti saada, siis kaab ära süüdunne. Siis jääb järgi objektiivne reaalsus see, mida sa teed. Ja lihtsalt ole hea selles, mida sa teed. See on sulle osaks saanud asi. Lihtsalt tee seda. Sest süüdunne on suhtumine. Me oleme arvanud, et meil on suhtumine kõikidesse asjadesse. Aga kui me räägime harmooniast, siis harmoonias puudub suhtumine. Suhtumine ei too inimesele mitte kunagi maailma objektiivsena, nagu ta on. Ainult mitte suhtumine loob objektiivsuse. Uh-huh. Ja siis hakkad avastama, et tegelikult on kõik õige, kõik on okei. Et see, mida inimesed teevad praegu loodusele, on evolutsioon. See on inimeste evolutsioon, see on ka looduse evolutsioon, sest ka hävimine on evolutsioon. Ja olge mureta, küll loodus ennast korda teeb, ta on teinud seda palju kordi peale täielike katastroofe. Küll see kõik taastub. Ometi öeldakse, et peab olema või peaks olema selline lugupidav suhtumine loodusesse ja praegu sellest, mis sa ütled, ma loen nagu välja pigem, et kui sa oled see saemees, kes puid maha võtab, siis suva see suhtumine, et ole võimalikult hea saemees. Tead, minu meest oli Bhagavad Gitas oliks hea selline tükk, kus siis Krishna vist õpetab Arjunat või mingi selline koht oli. Ta ütles niimoodi, teida oma kohust, aga tee seda õigesti. Lõpeta ära suhtumised, sest see on see osa, mis on sulle elus nagu osaks saanud. Tee seda hästi. Tee seda niimoodi, et see on kasulik sulle teistele. Millen see põhineb?
see on selline kosmogooniline vaade, see on niivõrd suur vaade, et seda ei saa nagu segi ajada mingisuguse, ma ei tea, ökovaatega, rohevaatega, sinivaatega, ma ei tea, mingi rööveliku vaatega, sest see on vaate vaba. See vaate vaba soovitus annab sulle teada, kuule, sa oled osa evolutsioonist, sa oled osa muutusest. Sa ei tea, mis sellele muutusele järgneb. Sa ei tea seda, sest sa oled nii pisikene, aga tee seda, mida sa teed hästi. Et sa oled suure plaani, mega suure plaani üks väikene osa. Et sa ei tea, mis siin taga on tegelikult. Ja täna me ka ei tea seda, mis tegelikult järgneb sellele, mida me nimetame ökokatastroofiks. Me ei tea seda, mis muutus tuleb. Aga kui eeldada seda, et loodus ei ole rumal, no pole lihtsalt rumal, siis võiks isegi öelda, et ta on mingi plaan. On ju? Ja need plaanid on ellu läinud. On olnud suuri veeuputusi, maa, värinad, inimkond on minema pühitud ja igasugust asja on juhtunud ajaloo jooksul. No, küll maa leiab võimaluse, kuidas ennast uuesti taastada, kas inimesega või ilma. Ja. See, et me ei oska looduses õigesti suhtuda, on fakt. Sest loodus on meie jaoks ressurss. Aga mitte näiteks elusorganism. Puu on lihtsalt puu, see on bioloogia, eks ole. Muud mitte midagi. Metsandust õppinud inimene läheb metsade, vaatab, takseerib, eks ole, millal saab võtta, kus on haigused, kus on vaja valgustusraiet teha, kui pikta jääb on, eks ole, paari aasta pärast saab võtta, nii palju sellest palki saab, tõeb tihomeetrid jooksevad. Tema jaoks on see ressurss. Mõni, kes on rohkem loodus lähenud, vaata, oh, puu on elav, vaata, kui ilus ta on, eks ole, lilled on siin sammal, sipel, kõik on nagu elus. Teine vaade, teistsugune vaade. Ja need vanad vaated, mis ütlevad, et noh, loodust peab säilitama, põhinevad kõik sellisel vaate, et see on elus. Et me oleme, elame sümbioosis tegelikult. Ja, aga sümbioos tähendab see, me toetame teine teist. Ja kui me oma sümbioodi ära tapame, no, me sureme ära ise lõpuks. Ja. Nii et see on selline nagu vaateline erinevus ja need on need erinevused, mis on üliolulise tähtsusega meie igapäevas elus. Nii et puu takseerija ütleb nii-öelda, noh, puu elavana tundjale, sa oled idioot, see on üldiselt üks küttepuu, see on palk ja see on seda plauda, eks ole. Ja teine vaata, kuidas sa seda olla nii nõme, eks ole, oma kordi palgiga sinne, eks ole. See on ju elus puu, vaatakse, see näeb. No, aga noh, niimoodi on inimesed õpetatud ja niimoodi meil ongi maailmas inimesed jaotatud, nendeks, kes on looduslähendused, kes on looduse, noh, ressursi vaatega, eks ole, ja nii edasi. Osad ei tea üldse midagi neist asjadest. Nii et inimkond on väga kirju ja no vaat selle kirju inimkonnaga me elame siin ja kõik me koos enda ressursse kasutame, eks ole. No, see on paratamatus tegelikult. Kust see probleem siis tuleb, et me ei oska seda süsteemi harmoonias ja tasakaalus hoida, et kas on inimesi liiga palju või inimesed tarbivad liiga palju? Tead, ma arvan, et see peamine probleem on õpetatus. Isegi mitte see, kui palju või vähem me tarbime, eks, kuidas me suhtume, vaid meid on õpetatud suhtuma ühte, teist moodi, kolmandat moodi ja neljandat moodi. See on tulnud koos meie kasvamisega. See on üle võetud nendelt inimestelt, kes on meid õpetanud. Me oleme omaks võtnud nende vaate nendele asjadele. Nende arusaamise loodusest. Ehk see on see, me räägime erinevat keelt. Me ei räägi ühte keelt. Seda on meie arusaamised kõik täiesti erinevad. Ja siit tuleb see segadus. Siit tuleb see paljusus, rohkus. Kõik konfliktid ja muud sellist asjad. Kujutate, kui meil oleks näiteks selline maast madalas, kõik räägivad loodust, on vaja hoida seal elus ja meid õpetad kõiki inimesi maa mula peal. Meil poleks mitte kunagi sellist, no ma ütlen, loodusõnastamist nagu täna. Või vastupidi. Loodus on ainult kasutamiseks, tarbimiseks, me oleks samu plats puhas. Ma usun niimoodi, eks ole. Ja siis me oleksime lihtsalt nagu rendritsikad.
kes söövad põllu puhtaks, lähevad järgmise põllu, söövad puhtaks ja kõik sureb. Ja lõpuks nad surevad, sest pole midagi süüa enam. Aga inimkond just ongi läbi ajal on niimoodi ju käitunud, et ega need põlvkondade tagused muinas inimesed ju samamoodi ja põletasid metsad maha, panid oma põllu püsti ja kui maa oli lagedaks söödud, siis läksid, liikusid edasi, eks ole. Et... Jaa, aga vaata, minu meelest on siin tegemist loomulikult varase agraar arenguga ja avastustega ja nii edasi. Aga minu meelest on siin tegemist hoopis teistsuguse protsessiga. Animalistlikkusega. Loomalikkusega. Mm-hmm. Kui sa vaatad, mida loomad teevad, siis esimene asi, mida loom teha tahab, on see, et ta tahab oma piirkonda, oma ala. Kus tema on peremees, tema söök on siin, eks ole, tal on siin omad piirid, eks ole, ja see on talle oluline, sest ta ei jää muud ellu, eks ole. Tuleb keegi teine, tahab sisse tungida, mis ta teeb sellega. Ajab minema, eks ole. Või murab maha näiteks või. Või ehmatab minema. Ehk kõik on teid looduses jaotatud. Inimene on selles mõttes eriline, et ta mitte ainult ei jammusta seda, kes tema maale tungib. Või ta kasutab igasugust meetodeid, et temast lahti saada. Ja kui sa vaatad tänapäeva näiteks sõdu, eks ole, siis vaadata seda militaar arsenaali ja kõike seda, mis on valmistatud selleks, et nii-öelda nendest teistestki tahab tulla minu territooriumi lahti saamiseks, on ülivõimsed relvad ressursid. Aga see on loomalik maailm tegelikult. Mõneks said aru, mis seda siin on. Ja? Et igaüks kaitseb oma piire, oma ressursse. Ja minu meelest on see, see ongi loomalik vaade. Ma ütleksin niimoodi, ja? Et siin ei ole sellist humaanset vaadet. Humaanne vaade on selline, et ma olen inimlik. Ma olen inimlik teise suhtes, kolmanda suhtes, looduse suhtes, loomade suhtes, looduse suhtes. Ma olen inimlik. Inimlikus tähendab seda, et ma saan aru, milles ma elan. Ma saan aru, milline on see nii-öelda harmooniline elu. Ma saan aru sellest. Ja see on individuaalne, see on ka kollektiivne. Ja see on loomalikus ületamine, kus on kõik võt niimoodi, eks ole, mulle, minu oma võt, ära seda võtas on siin, nagu tuled nii sealt kohe pasunasse, eks ole. Minu lapsed, minu elukaaslane, minu auto, minu maja, ma kaitsen seda, eks ole, kõik on minu oma. See on ju loom. Minu pesa, noh, kui sa transleerid loomade maailma, vaata, kuidas nad elavad, sa ju tead loodusest päris palju, eks ole. Sa näed, et inimesed on täpselt samasugused tendentsid. Aga inimene on väga võimas. Ta on saanud väga võimseks tänu tehnoloogiale. Ja see võimaldab tal oma areaali laiendada, välja suruda ülejäänud piirkonnad. Näiteks sisse sõita loodusesse, kui näiteks, noh, ma tea, mingid ajal ürgi inimesel polnud isegi, ta isegi ei tulnud selle pealt puu võiks kuidagi maha raiuda. Ta polnud sellust ideed isegi. Laudadest rääkimata ja nii edasi, võib-olla pelletitest rääkimata. Ta oli koobas, eks ole. See oli looduselt valmis tehtud. Aga tänapäeval me laseme masinad sisse, et teevad vihametsaga väga kiiresti suure lageda põllulised, eks ole. Mm-hmm. Ehk inimene saanud võimseks tänu tehnoloogiale. See tõttu see loom, inimene on ju homo sapiens ju loomaliik, eks ole, ja? On saanud ülivõimseks. Ja ta on saanud nii võimseks, et ta mitte ainult ei sureta teisi liike välja, ta suretab omasuguseid välja. Ja viib looduses sellisesse seisu tänu oma võimsusel, kus ta enam ei taastu. Mm-hmm. Üks aktuaalne loodusküsimus veel ja siis vaatame võib-olla teisi teemasid ka. Et... No, me pidime harmooniast rääkima. Jah. Et kui looduskaitseala muudetakse polügooniks, siis kuhu see harmooniat loob? Siitakse. No, ma ei tea, võib-olla ma olen täna liiga vähe rääkinud harmooniast, eks ole, aga... No vaata, sõjaväelastel on probleem, meil on kuskil polügooni. Kuhu me selle rajame? No rajame sinna. No on looduskaitseala. No okei, okay. Süda tilgub verd. Lube on vaja saada, seal on nagu nii metsa, soo ja seal on mingid liigid ja mida mujal kasva võib olla, eks ole.
aga no me saame talle lahendada oma probleemi ära. Nad saavad selle polügooni, lahendavad oma probleemi ära ja neil läheb kõik hästi selles osas. Nad on saavutanud mingi lahenduseda probleemile ja nüüd see on nagu harmooniline. Nad said selle, mis nad said. Aga see, kuidas teised vaatavad seda, mida nemad seal nägid, nende jaoks ei ole üldse harmooniline. See on harmoonia rikkumine. See on selle hävitamine. Nende poolest oleks palju parem, kui seda poleks üldse olnud, eks ole? Sest see oleks kõik säidinud seal. Ja teil on erinevad vaated, erinevad meie võimalused luua harmooniat või võtta osa harmooniast. Ja. Nii et see on väga individuaalne, kuidas keegi mingit harmooniat näeb. Kuidas ta seda tajub. Ja. Kui nad küsida enda käest nagu teistsugust küsimust, et no kes neil oli nüüd õiguse luua sinna siis see polügoon? Oli, sest oli vajadus, nad leiavad põhjendused, eks ole, miks oli vaja? See on vajadus, see on põhjendatud. Ja nüüd teise poolt kui küsida, et olete need polügoon ei tulnud, et kas meil oli õigus seda säilitada? Samamoodi leiavad põhjendused. On nii. Nii et mida iganes inimesed ei teeks, neil on alati olemas põhjendused. On ju. Aga põhjendused rajanavad ju omakorda mingisugustel vajadustel. Vajadus on puudus. Vajaduse ületamine loob nende jaoks harmoonia. Ja et need on kõik erinevad. Siis luuakse erinevaid harmooniaid mulle, sina loote endale, sina loote endale. Aga nad ei oma vahel klapi kokku. Ja sealt tekib vastuolusid. Ja siis küsitakse veel, et kui harmoonia on ebakõla vähendamine, siis kuidas toimub puudustunde vähendamine? See ei ole ju sama aktiivne emotsioon kui rahutus või ärritus. Puuduse tunne on emotsioon. Ja sellest saab vabaks vastavad tehnikad kasutades, eks ole see jälle probleem. Puuduse tunne isenesest ei ole probleem. Sest on emotsioon, eks ole, kui ma mainisin. Mis on tegelikult probleemiks, on üksinduse tunne. Vahest on inimesel selline üksinduse tunne, mis nagu no, sunnib midagi tegema, et seda ületada. Ma ei tea, sööma, olema lõbus, võib-olla võtma osa mingitest asjadest, mina mingit hobi tegema. Ma ei tea, internetis surfama. No mida iganes teha, et ületada see, kuidas ma tean, selline nagu, et ületada selline külm, absoluutne üksinduse tunne, mis on nagu võrde nagu surmahingusega. Võt sellest küll nii saama lahti saa, see ei ole emotsioon. Ja. Mida siis selles olukorras teha? Siin on olemas ainult üks lahendus. Muidugi lahendused on ka need, eks ole, et otsidakse mingit asendust, et see kuidagi nagu ära matta see üksinduse tunne. Ja osad on nagu matjad, eks ole, et ta nagu on selles matmisest, on nagu harjunud matma ja siis nagu tundub, et seda enam ei ole. Aga nagu ta jääb seisma, korra kiikab, kas ikkagi on allamas, ta on ikkagi seal põhjas olemas. Nii et ta ole kuskile kadunud. See kaob ära siis ja ainult siis, kui sa avastad oma tõelise mina. Ja saadki aru, et see olen mina. Ja olengi mina. Ja siis selle arusaamise käigus sa avastad, et endan on hea olla. Eks sa avastad selle loomuliku harmoonia. Ja täpselt nii kaua, kui sa selles oled, ei ole sul absoluutselt üksindust. Sul pole seda enam olema, see on kadunud. Mina ajatan selle kohta niimoodi, et kui sa tunned sellist rahu ja sellist positiivset olemist, mida sa ei ole teinud, sest on loomulik.
siis sa oled sattunud Jumala kõrvale. Ja teid on nüüd kaks. Sina üksiku hingena ja tema globaalse hingena. Siis isa ja poeg või laps on ema juurde jõudnud. Kuidas me seda nimetame, see on juba sõnade mäng, aga sa tunned, et sa oled hoitud, sa oled kaitstud, sa ei ole kunagi enam üksinda. Kui sa midagi muidugi unustad ära, eks ole, unustad ära, et saad see kristall, et saad see muster, siis see loomulikult tuleb tagasi. Aga kui sa taastad selle, et sa avastad, see on jälle läinud. Aga see viitab ise enesest juba väga olulisele nüentsile, eks ole. See näitab, et kus on sinu trööstija, nagu öeldakse. Kus on see, kuhu sa nagu peaksid oma suunda hoidma. Sest see nähtus ise enesest, see protsess, see sündmus ise enesest näitab, et see on hea, et see on õige. On. No kui võtta lihtne neide, talvel, eks ole, no lähed välja, eks ole, nüüd hakkad otsima, kus on see parem koht, käid ümber oma maja, eks ole. Lõpuks sa tagasi tuppa sooja, on ju nii. Siis mõtled, ei, see pole kõige koht, et jälle välja, et kaugem, lõpuks nüüd ka tagasi on. Ja kui tagasi, sa võid ära suur ära külmuda sinna talvel. Nii et kõik naasevad tegelikult oma koju. Sooja, turvalise keskkonda. Ja sama on ka siin seespool. Sa naased ikka jälle ise endasse. Ja kui rääkida evolutsioonist, mis puhutab inimese nii-öelda vaimu, eks ole, siis evolutsiooni lõppeesmärk viib inimese tagasi siia oma koju. Ja tõelise minana olles, sa oled sellel lävel. Sa oled sellel lävel ja juba natuke nagu sees. Ja see ongi siga kogemus vahest, mille kohta inimesed ütlevad, ma olen seda tunne, et ma olengi jõudnud koju. Ma olen pärale jõudnud. Ja võt see võtab ära selle totaalse, sellise kroonilise üksinise tunde. Õõvastava tunde, võiks öelda. Kas inimeses on juba ka endas mingi selline sisse ehitatud miski, mis toetab harmoonia loomist? Või mida arendades saab seda harmooniat luua teadlikult? Kindlasti on. Inimesel on tegelikult juba kõik olemas. Ta teab, mis asja on kannatus. Ta teab, mis on rõõm. Ta teab, mis on rõõmu kadumine. Ta teab, mis on otsing. Ta teab, mis on leidmine. Ta teab, et tal on emotsiooni. Ta teab, et tal on mõtted olemas. Vahest ta saab aru, et on ka teadvustamine olemas. Aga mida ta enamasti ei tea, on see, et ta on tõelisena olemas. Nüüd sisuliselt võiks öelda, et igal inimesel on juba olemas kõik asjad, mis on vajalikud nii disharmoonia kogemiseks, kui ka selle avastamiseks, selle teadvustamiseks, kui ka need osad, mille kaudu väljuda nendest. Nüüd kõik on juba olemas tegelikult. Ainult, et inimesed ei tea, kuidas seda kasutada. Sest ignorantsus, mis inimesi puudutab, ei ole mitte vähene haridus, vaid vähene teadmine, mis nende endiga toimub. Seal on see peamine probleem tegelikult. Need kõik on juba olemas. No ma usun, et suurem osa vaatajad juba teab, mis asja on kannatus, eks ole. Teavad, mis neile meeldi, mis neile ei meeldi. Kindlasti teavad seda, mis on neile hea ja mis on neile kahjulik. Ja. Teavad, mis on nende arjumused. Ja. Samas teavad, mis vahest on vooseisund võibolla. Vahest nad teavad neile vaatama ja siis avastavad, et kus ma nüüd ära olin. Eks ole. Vahest tunnevad ennast jumalast rahulikult hästi nagu tasakaalus olevana. Võibolla vahest avastavad, et kuidagi väga hea on olla. Aga ei saa aru, et nad on ise endas sellel hetkel. Ja, sest keegi ütleb, et kuule, vot see nüüd ongi see. See ongi see. Ja, et näpuga näitajad. Siis see inimene libiseb üle sellest seisundist ja see kaob ära, ununeb ära. Ehk inimene on selline natuke selline, kuidas ma ütlen, nagu kristall, mis hulbib ilma ruumis, puutudes kokku erinevate fantastiliste ja koledate ja igasuguste nähtustega ja otsib kogu aegi
no mingid väärtused, mingisugused motiive, põhjuseid, kuidas ennast hästi tunda ja nii edasi, vahest komistab ja tunneb ennast halvasti. Ja ta ei orienteeru selles. Vahest ta läheb Jumala juurest mööda pildlikult niimoodi, noh, seal kirjelduse mõttes, tunneb, oi kui jaan, aga ta nagu ei tunne ära seda, siis ta nagu triivib mööda siit. Ta nagu ei oska seisma jääda, vaadat ringi, et vaa, mis, oot, mis see on. Et ta nagu ei teadvusta, ta nagu, tal puudub nagu see uurimise võimekus, see on väga madal. Või siis, et küsiks enneks, oot, aga kes see siin triivib niimoodi, kes see siin läheb läbi terve elu? Kes see siis on siin? Mina on nagu keha või? Mis see on? Ehk siin on nagu, igal inimesel üks ole nagu miljon küsimust iselda kohta. Aga need küsimused on kõik, sellised, mis on arutluslikud, millele ei otsita praktilist vastust, vaid vastatakse iselda mõtete kohta. See on väga sagedast niimoodi ja seda tuga ei leita mitte midagi. Et me elame, noh, nagu ma ütleksin, kulla unikus on iga inimene. Nagu lõputudes võimalustes, aga me lihtsalt kulgeme siit pimedatena läbi lihtsalt. Kui su enda elus näiteks midagi kiiva kisub, siis kuidas sina jääd asjad harmooniasse sätid? Kiiva kisub? No näiteks, või ei kisugi. Mis siis see on? Minu elus, isegi kui minu, no, sest ma elan oma tõelise minana, eks ole, siin ei saa mitte midagi kiiva kiskuda, sest see on stabiilne ja siin ei ole midagi, mis läheb kiiva. Mis küll elu sündmustes muutub, siis muidugi elu sündmused muutuvad kogu aeg, eks ole, tingimused muutuvad ja nii edasi. Ja ma pean ka, noh, vaatama ja kontrollima teatud sündmused, näiteks elektriarveid näiteks, eks ole, kas on aeg paketi vahetada või ei ole vahetada aeg või mis seal telekonnud kanalid jälle ei näe, eks ole, mis see probleem on, eks ole, et pean uurima seda, siis on vaja mingid arved maksta, siis on vaja midagi osta jälle juurde ja muidugi ma teen aga neid asju, mis on täitsa tavaliselt, aga no kiiva. No, muidugi mul on praegu sellised sündmused, kus siin teatud inimesed nagu rindavad natukene niimoodi ja ma ei ole aru saanud veel mille pärast, et kui ma vaatan, mis see siin kiiva nagu läheb, et siin nagu kiiva nagu ei saa midagi minna, siin saab ainult võibolla noh, mingit atmosfääri nagu või siis arvamust kuidagi muuta ebasoodsaks või suisa üles keerata või pöörata, eks ole. Aga ma nagu vaatama, nagu teadustan, nagu see ei ole kiiva läinud veel. Ma nüüd vaatan, kas ma näiteks hakkan sellega üldse tegelema, lahendama seda või ma lihtsalt lasen protsessil käia. Karavan läheb, las korrad auguvad, eks ole. Nagu liiga purema hakkavad, siis hakkab karavani segama, et see võib minagi ette võtta. Ma nagu vaatan, nagu millal on vaja sekkuda, millal ei ole vaja sekkuda, sest vahest jutub sekkumine ka ilma minuta. Ehk loodus ise korrigeerib sellised protsesse. Ja siis ma saan aru, et ma sekkusin liiga vara, et las loodus teeb siin need asjad ära, eks ole minu eest, sest ta toetab seda, mida ma teen. Ja, aga kui see ei juhtu, siis ma näen, et okei, et see siin hakkab nüüd minu osa peale, et ma pean ise sekkuma nendse protsessi ja looma siin mingit tegema mingisugust lahendusi siia ja siis ma teen seda. Aga et ma vähemalt püüan niimoodi nagu ise toimetada, et ma ise neid pekkiminevaid asju ei tekita. Ja kasutades arukust loomulikult. Küll on probleem, noh, paljude nendega, sest noh, mul on palju siin igasugust inimesi, kes ikkagi nagu noh, tahaks vägisi midagi pekki keerata, eks ole, siis käib siuke, noh, nagu siuke nagu balanseerimine, eks ole, siin õpetamise ja noh, suunamise siin vahel, eks ole, et sest noh, inimesi on hästi palju, kõigil on erinevad prismad aru saamised ja vahest ongi midagi pekki keeratud, aga no see ei mõjuta minni väga palju, aga siis tuleb midagi ümber teha ja nii edasi. Et minu jaoks on teilt, elu ongi üks suur protsess.
mis on hästi mitmekihiline, hästi mitmetahuline. Ja ma pean isegi olema kursis sellega, mis nendes kihtis toimub. Kui ma kuskil tean iljaks, eks ole, näiteks, no, või see juba minuni, eks ole, siis seda suurem ülesanne seisab pärast ees. Uh-huh. No, nii. Nii et ma ei ole niimoodi sulgunud endasse, et mind juhid ütlesid, mis maailmas toimub, et ma olen ikkagi teilt kursis, eks ole. Ja ma elan ikkagi ka dualistikus maailmas, eks ole, kus on, noh, kuhu ma nagu siit tõelisi mina on nagu oma väljundit. Ja ma räägin sellest ka kaasa. Ja on ta oma osa siis nendesse muutustesse või siis stabiliseerimisse ja nii edasi, et ma olen teadlik sellest, ja, uh-huh. et siin toimub. Päris palju räägitakse ka harmoonilisest paarisuhtest ja paarisuhte harmooniast. Milline on üks harmooniline paarisuhe? Kas see on see, kus kumbki inimene on siis elab tõelise minana? Suheldakse arukalt, asjalikult, ratsionaalselt ja kõik, mis on väljaspool seda, on siis tühipäras emotsionaalsus? Või on harmooniline paarisuhe ikkagi selline, kus, ma ei tea, vastastikku koos toimides elades tekib mingi täiendav kvaliteet või? Ma vist olen räägid sellest, ma ei tea, kas samas sarjas või mitte, aga see on nii palju kordi teema, mis palju kord lauad läbi käinud, eks ole, et paaris suhetega on tüüpiliselt on keeruline. Ja keerulisus seisneb siin selles, et kahel inimesel on erinevad vaated teatud asjadele. Kuskil nad klapivad kokku, aga kuskil on täitsa erinevad. Ja probleem tekib seal, kus on erinevused. Eriti on konfliktsed, kui nad on antagonistlikud. Mm-hmm. Kui nad ei oleksid antagonistlikud, vaid tolerantsed. Ja kaks paari. Et okei, okay, sul on siuke kiiks, mul on siuke kiiks, ma ei kritiseeri sinu kiiksu, sina ei kritiseeri minu oma, eks ole. Et lepime, et me oleme sellised olemegi erinevad. Siis see oleks väga hea. Aga mis on veel paari suhtes juures hästi oluline, on intelligentsusaste. Mida vähem on intelligentsust, seda rohkem reaktsioonilisust. Seda vähem on arukust, seda rohkem on probleeme, eks ole. Mida rohkem on intelligentsust, seda rohkem on arukust. Aga arukus on see kvaliteet, mis teeb silmad lahti, nagu öeldakse. Et sa märkad ka teist inimest, sa märkad tema vajadusi, sa märkad tema mingisuguseid mõte, kombeid, sa märkad mingisuguseid tema mingid sellised asju, mida tavaliselt ei märka, kui sa ei ole piisalt intelligentne, eks ole, noh, reaktsioonil näiteks. Ja sealt hakkab tulema see arvestamine teise inimesega. Mm-hmm. Ja sealt võib välja kujuneda tolerantsus. Ehk tolerantsus on minu jaoks nagu üli oluline, sest tolerantsus on see, mis jätab ruumi sulle ja sa jätab ruumi ka teisele. Ja tõelise minana, uh-huh. olles niimoodi paaris, see on parim, mis võib juhtuda. Parim. Muidugi, miks ta on parim? Ja sellepärast, et mõlemad on juba harmoonias, tasakaalus. Ehk lõpevad ära kõik igasugused siuksed tavalised olmelised probleemid ja mis toimub nii-öelda emotsioonide ja kokkupõrkide tasand ja kuskil seal. Ja, see lõpeb lihtsalt ära. Ja tõelise minana olemise juures on veel üks oluline nüüns. Ma tõstan selle veel kord esile. See nüüns on selles, et sa võid olla tõelise minana ja olla oma harmoonias nagu olla paradiisis, eks ole, ja tunda on juba hästi, aga see on nagu sissepoole, see on nagu individuaalne. Ja kui sa ei too seda väljapoole koos oma arukusega, siis see on kasutu. See on kasutu, jah. Sa oled nagu sõge kuskil seal ära, eks ole, aga noh, nagu ullikine, nagu lollikine natukene. Et sest on väga vähe kasu. Selleks, et arutada mingisugust teemasid koos läbi, võtta mingisuguseid otsuseid, teha mingid lahendusi, teha koos midagi ära hästi efektiivselt, et see lihtsalt ei tööta. Ja see muutub inimene kasutuks tegelikult. Ja selle kohta on
on joogas väga hea välja ütlemine. Ja selline iseenda olek, selline õndsus olek on nimetatakse Shiva. Nagu Jumal, jah? Ja nüüd selle Jumala kohta öeldakse, et see on täiesti kasutu. No, elu selle tast kasu. Ta on küll, no, nagu isa troonil, eks ole, istub ja on oma tõltsuse, aga mis siis, eks ole. Ja see öeldakse, et Shiva ilma Shaktita on kasutu. Aga Shakti on see teadvus. See on see energia. See on see intelligentsuse osa, mis on liikuv. Muidugi see on koos inimesega, eks ole, sest nad ei ole separeeritud. Ja see on see, mida elus kasutatakse. Ehk Shiva tegutseb läbi Shakti. Ehk teadmine, olemine läbi liikumise. Ja see on ideaalne. Selleks, et olla intelligentne, olla sisemiselt tasakaalus tõelise minana ja toimetada siin selles maailmas arukalt. See on parim, mis võib inimesega üldse juhtuda. Joogas mainitakse harmooniaga seoses sagaliga väljendeid nagu sattvalik energia ja Vishuddhi chakra. Kas sa neid mõisteid ka saad kuidagi rohkem avada äkki? No, sattvalik energia on selline jaotis, kui me ütleme niimoodi, et kui me jagaksin kõik energeetilised nähtused kolmeks, kiiruse järgi, intensiivsuse järgi, siis kõik siuksed, mis on hästi aeglased, siuksed pikad raadiolained näiteks, ja mis on üli pikad aeglased, eks ole impuls on hästi lühikene. Või näiteks inimese puhul siuke laiskus ja selline apaat ja siuke mai viitsi ja no, hästi aeglased siuksed energiad teevad meist hästi aeglaseks, eks ole. Ja teise poolt siuke kiirustamine, siuksed nagu kiired impulsid, energiaimpulsid, eks ole, mitukend tuhat korda sekundis, eks ole, siuksed üliintensiivsed. Ja nüüd sattvalikud on nende vahel. Siin, kus teile liiga aeglega, aga liiga kiire, see on täpselt see keskkoht. Ja see sattvalik energia väljendub kõige selgemalt vooseisundis. Ja. Sest vooseisundis on tegutseja tõeline mina. Mitte emotsioonide mõtted, vaid tõeline mina. Ja see toob sisse selle sattvalikuse, toob selle arukuse, olemasolu ja sellepärast läheb kesti vooseisundis. Ja see Vishuddhi chakra, kuidas to Vishuddhi chakra kuidas ma ütlen sulle, et võtaksin hästi niimoodi piltlikult nagu, et kui sul on selline pilvelõhkuja, kus on 70 korrust, eks ole, siis chakrad võiks jagada niimoodi nagu selle korruste vahel, nagu, eks ole, et see keldri osa on nagu juurtšakra. No pime, aga ta on tugeda, peab olema, sest muidu maja siis saab püsti, eks ole. Ja üle on chakrad on nagu mingisugused korrused seal vahel, kus sa siis näed, nii kaugel, kui sa sealt näed, eks ole. Et see on selge, mida kõrgemal sa lähed, seda kaugemal sa näed, eks ole. Ja. Et chakrate kvaliteete võiks mingil viisil ka niimoodi nagu kirjeldada. Nii et kui Vishuddhi chakra aktiveerib, siis sa hakkad rohkem nagu teadustama, rohkem nagu nägema. See ei tähenda, et annab sulle sinu teadvusele sellised omadused, kus sa siis nagu muutud intelligentseks. See ei ole üldse niimoodi. Vishuddhi chakra annab sulle teatud võimed, teatud võime häälestuda võib-olla maailma erinevatele osadele resoneeridust nendega, näiteks avastada harmooniat. Ja, et sa harmoonia on avastuslik, eks ole, kui sa vaatad, on kui lae. Ja siis kui tunned sa mulle, mis on aktiivne, sa avastada, et siin kael on aktiivne, eks ole. Vishuddhi chakra tähendab aktiveerus. Või siis mingi taulist asja, eks ole. Tõeline intelligentsus kaasneb siis, kui aktiveerub kundalini. Ja sulab kokku sinu teadvusega, sinu endaga. Ja on see hirmutehnika on üks osa konsciousness kursust, mis tegeleb selle osaga. Aga kundaliniga on üks probleem chakrate valguses.
Need tšakrad on kõik erinevad, eks ole. Aga kundaline energia ühtlustab nad kõik. Ehk kõik need eri omadused kaovad ära. Nii et siin tekib selline transformatsioon, kus kaob ära nagu nende mingi spetsiifiline tähendus. Miks niimoodi? Sellepärast, et kundalini tšakra, vabandus kundalini energia on see sama šakti, millest ma siin enne rääksin, eks ole, et on Shiva, ilma šaktid on kasutav ja nii edasi. See on algjõud, algenergia, millest omakorda on moodustunud või kujunenud erinevused. Erinevad fundamentaalsed jõud, mida me tunneme tšakratena. Nii et kui kundalin tõuseb, ehk algema või algenergia tõuseb, siis kõik kõed muutuvad ema sarnaseks, ehk tütred muutuvad ema sarnaseks. Ta ühtlustab ära kõik. Ja siis ei ole enam seda ja toda ja kolmat, neljane. Kõik muutub üheks. Sest tšakrad on vitaalse keha struktuurid, mille tõttu vitaalne keha eksisteerib ja mille tõttu omakorda eksisteerib füüsiline keha. See on ülesehituslik. Samasel on igal ühel omad kvaliteedid, mida me tunneme emotsioonidena. Nad genereerivad erinevat energiat. Ja, nii et kui kundalini tõuseb, siis kaovad ära ka tavased emotsioonid. Sest tšakrad, nende generaatorid on ühtlustunud. See ei tähenda muidugi, et need emotsioone ei saa enam genereerida, saab küll. Aga nad genereeritakse nüüd kundalinist ehk luuakse ja nad on palju võimsamad võrreldes siis tšakrade poolt genereeritudega. Ja, aga see on hoopis teine lugu, eks ole. Nii et võt, selline vastus. Sa oled siin varasemate loengute lõpus aidanud meid ja vaatajaid ka erinevate kogemuste nii-öelda saamisel. Ja nii. Kas see harmoonia või selline universaalne harmoonia on ka miski, mida sa saaksid äkki aidata inimestel kogeda? Ma arvan, et te juba kogete seda. Lihtsalt laske sellel kogemusel tulla, sest kui sa palusid seda, siis see juba käivitus. See on vastus sinu palvele, võib-olla ka teiste palvele. Aga nüüd pane tähele, kuidas see nüüd tekib sinus. On hea ka keskenduda hingamisele, et see muster või juba muster ära kaoks. Niimoodi kergelt hingamisele. Ja siis lihtsalt mine kaasa selle muutusega. Ja kaasa samas pane tähele, nüüd tekis võib-olla rohkem vaikust, eks ole. Võib-olla sa avastas, et sa ei ole ei minevikus ega tulevikus, eks ole, vaid oled hetkes sinna praegu. Võib-olla avastas, et mingisugused häired on nagu ära kadunud. Sisemised häired. Võib-olla avastad nüüd helid ruumis näiteks ja avastad, et sa ei ole nendest häiritud. Nüüd algas harmoonia teine faas. Esine faas puudutas sind, nüüd on see sinu ja keskkonna vahel.
kui nüüd selle koha peal salvestin sille, nüüd seisma jätta minu vestust või lõppu mitte kuulata, siis siit saab ka edasi minna. Aga nüüd see on see harmoonia, kus sa oled nagu ma näed, see nagu Shiva, eks sa nagu oled harmoonias. Kõik on nagu okei. Aga kasutu. Et seda tuleb juurde võtta sellel seisundel, mitte välja vahetada teise seisundi vastu, vaid tuleb juurde võtta veel see Shakti pool, see intelligentsus, arukus, ehk intellekt, teadusomadused. Nii et sellises rahus, mis muutub mingisuguse praktika tulemusel nagu stabiilseks, plus intellekt ja intelligentsus annavad inimesele püsiva harmoonia tegevuses. Aitäh, Ingvar, sulle nende kahe tunni eest ja nende teadmiste eest. Aitäh küsimast ja aitäh küsimuse esitamast.